איי טוק אינספירעישאן, איים נאט דזשאוקינג, פון די בעל שם טוב. יו ווער לאקי, האסט געהאט געלט, יו ווער עיבל טו דו איט. וואס איז די פלענס פאר די פיוטשער? ביסט משוגע, יו נאו. זיי געזונט, האוז די טשיקען? איף יו וואלדנט העוו דעט דיס מעני פיפל וואלד יו בי לייק בענד? נאו, איי דאנט נאו וואט יור טאלקינג אבאוט. גיי מאך א לעבן, עס מאן, איך ווייס ביסט נישט. געגאנגען מיט קראצדיגע פאות? ביסט געגאנגען אזוי ווי ביסט היינט אנגעטון? איי האוו א טעריבל מעמארי. הו טאלד יו דיס? איי געיוו א דף יומי שיעור אין טשיקאגא פאר עיט יערס. ווער דאז דיס גוד מארנינג רבותי קאם איי פראם? וויש דעט איי העד וואן דעי אףף א יער. גוד מארנינג רבותי! אה! געוואלדיג! דעטס איט. סאו היינט האמער, נישט מער נישט ווייניגער, ר' אלי סטעפאנסקי, געקומען פון ארץ ישראל, כ'האב געבעטן ארויפצוקומען אויפן פאדקעסט, און אונז האבן געווארט זייער לאנג, אונז האבן שוין געהאט געמענטשענט אן די שאו אז אונז גיימער אים ארויפברענגען, ווי פיינעלי גאט העיר, סאו טענק יו סאו מאטש פאר קאמינג אן. שכוח פאר העווינג מי. איך וויל געבן א דיסקלעימער פארדעם אז אונז גיימער רעדן אין אידיש און ס'איז א אידישע פאדקעסט, באט ר' אלי ער פארשטייט אידיש, באט ער האט געזאגט ס'איז נישט די בעסטע פאר אים צו רעדן אידיש, סאו. איך צוברעך נישט די ציינערס. ניין דו טוסט עס נישט אפט? איך האב געלערנט חסידישע חדרים, איך פארשטיי אידיש, אבער ס'גייט נישט אזוי גרינג. אלע מיני מענטשן ארום די וועלט הערן אים אויס יעדן טאג זיין שיעור וואס ער לערנט פאר אין מרכז דף יומי בית מדרש, MDY, MDY, ער לערנט פאר דף יומי, און היינט איז ער נאון פאר די גרעסטע מגיד שיעור אויף די אינטערנעט. יא, סעיף טו סעי. יא, די גרעסטע. עפעס ווילסטו זאגן? איך זעה דו האלסט זיך יא, נא נא נא, פאר מיר, איך קוק עס אן ווי א מורא'דיגע זכות בכלל אז איך קען דא זיצן ביי דעם טיש טו ביגין וויט, און עספעשעלי א עפיסאוד מיט ר' אלי, ביקאז איך איך האב שוין אנגעהויבן צו קענען, נישט צו קענען, באט צו וויסן פון ר' אלי זייער א לאנגע צייט צוריק, כ'ווייס נישט צו ער ווייסט, באט מיין שוואגער הייסט שלום רענד. אוו, ר' שלום רענד. סאו שלום רענד. עף טו ניינטי פאר, ווי אזוי הייסט ער? טו או טו. טו או טו. טו או טו. סטעטוס. יא. לייק שלום רענד אויף די סטעטוס. סאו מיין שוואגער איז פאלאוט שוין זיינע שיעורים פאר זייער זייער א לאנגע צייט, און איך בין שוין אמאל געווען אויף זיין שיעור אויפן סקרין, איך בין געזעצן אין קערעסטיר, און די גאנצע עולם אין קערעסטיר האט מיטגעהאלטן דעם שיעור. ווי אר נאו לייוו ביי ר' שייעלע. און מען האט עס ארויף געברענגט אינמיטן אויפן סקרין וויאזוי דער עולם זיצט אין קערעסטיר, סאו פאר מיר איז סתם א זכי' דא צו זיין ביפאר עניטינג, סאו אפילו אויב איך זאג נישט קיין איין ווארט דורכאויס די גאנצע טאג, איים אקעי, דזשאסט צו זיין דא. יא, און ביי די וועי פאר דער וואס גייט פרעגן ווי חילו איז, חילו איז אין אנטווערפן סאו ער איז נישט געווען עוועילעבל צו זיין דא. סאו די ערשטע זאך איז, חיים האט הייזער. ער האט נאך אלץ הייזער? ער האט הייזער. ער האט שוין געהאט הייזער צוויי יאר צוריק פורים. און ער האט נאך אלץ הייזער. סאו ווי זענען די הייזער? די הייזער זענען די געגנט פון לעיקוואוד און ארום. אזוי ווי דזשעקסאן, טאמס ריווער און נאך. און אויב איינער וויל קויפן א הויז און וויל האבן א גוטע עקספיריענס מיט קויפן א הויז און האבן א פראפעשענעל זאל דיך גיידן די גאנצע צייט ווי אזוי צו קויפן די הויז. חיים איז די מען. עקזעקטלי. חיים, די בלאו טיעם. וויאזוי ריטשט מען חיים? איז דא עפעס א וועג וויאזוי אים צו ריטשן? אדער איז גענוג אז ס'קומט ארויף אויף די סקרין קומט ארויף די אינפארמעישן. יא ס'גייט שטיין די בלאו טיעם. איך האב געהערט טאמער דו טוסט די דף יומי באקומסטו א דיסקאונט. יא ס'קען זיין. חיים געט א דף יומי דיסקאונט. 15 דאלער אףף. ס'איז אכט דאלער פאר א עיט מינוט דף. געט א דאלער פאר עווערי מינוט. עיט מינוט דף עקזיסט נאך? ניין. ס'איז געווען. איטס אנאדער סמאל ברעיק, איטס א סמאל ברעיק, א טו יער ברעיק, איטס קאמינג בעק. ס'קומט צוריק? וואו, ווען? זיכער. לעט מי דזשאסט עקספלעין, עיט מינוט דף איז א סיכום, איטס א סינאפסיס, ס'איז א תמצית פון די דף. סאו א לאט אוו פיפל טינק דעט איט אנלי טעיקס עיט מינוטס טו פריפעיר, ביקאוז איטס עיט מינוטס, באט איט טעיקס אווערס, סאו ווי האוו טו פיינד דאוז עקסטרע אווערס, בעזר השם. באט ס'איז נישט די זעלבע צייט וואס דו פריפעירסט די דף סתם אזוי? נאו נאו נאו, איטס א דיפרענט, יו האוו טו טעיק די האול דף ענד סעי וואט. די עיקר אוו די דף. און עס צוזאמלייגן. פעקעדזשן. וואו. יא, דארפסט פעקעדזשן אין אכט מינוט. ס'איז זייער שווער. איי וואס וואנדערינג קאוז איי טאט עיט מינוט דף, אקעי פערפעקט, איים קאמיטעד עווערי סינגל דעי. ווי גאט א לאט אוו פיפל, איטס צוויי שעה. האו דו דעי, יו גרעב דעם אין פאר די עיט מינוט דף, און דען דעי סי איטס נאט אינאף און דען דעי קאם טו די ריעל דף. די עיקר איז די ריעל דף. די פארטי, די פארטי מינוט דף. אונז האבן די זעלבע זאך מיט די פאדקעסט, אונז האבן א פראמא פון טערטי סעקאנדס, נאכדעם קומען זיי, עקזעקט. איז דא נאך א עד? לאקזשערי קאושער ווילעס דאט קאם. אוודאי. דו ביסט געווען דא לעצטע מאל האט מען גערעדט וועגן דעם אדער כ'געדענק שוין נישט. כ'מיין אזוי. זיי האבן דעפענעטלי אדווערטייזד באט כ'געדענק דאס. איט וואס דיפרענט דען, איט וואס דיפרענט. ניין, חיים, חיים ברוין איז געווען דא, האט ער גערעדט וועגן די עספענעט גרענוויל, כ'מיין ער האט געזאגט ער איז געווען צוזאמען מיט דיך. יא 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 זייער א שיינע. יו ווערנט פארט אוו MDY ביקאוז יו וואלד האוו גאט די דיסקאונט. איי וואלד האוו גאטן די דיסקאונט, עיט דאלער דיסקאונט. יא. מענטשן די דף. באט מענטשן מיינען אז דאס איז יעדע פראפערטי, ס'איז נישט יעדע פראפערטי, ס'איז דא גרעסערע פראפערטיס, ס'איז דא קלענערע פראפערטיס, ס'איז דא אלע מיני סייזעס פאר אלע מיני רייט, ער האט עקסטער הייזער און ווילאס און די אלע זאכן. באט יעדע הויז איז לעבן א בית מדרש מיט א מקווה. דאס איז זייער וויכטיג פאר אים אז ער האט יעדע פרייוועט, איך מיין אזוי, איך מיין אין אלע לאקעישאנס האט ער עס אזוי. כ'ווייס נישט אויב דו ווייסט אבער ר' אלי האט א מקווה אינדערהיים. אה יא? יא, זיכער. שור. מיינסט מ'קען עפעס פארלערנען אז מ'דארף אנגיין אין מקווה פארדעם? וואס א מין זאך איז סאו אונז דאס? האבן א געהעריגע חסיד. וואט דו יו מין? אלל די ליטוואקס גאו טו מקווה עווערי דעי, יו דידנט נאו? ניין. די ווילנא גאון האט געגאנגען יעדע טאג. די ווילנא גאון איז נאט עווערי ליטוואק. די העד אוו די ליטוואקס. הו איז ר' אלי? ביסט ארויסגעקומען אזוי, ביי אונז רופן אין אידיש זאגט מען ווילדע שוועמלעך, לייק א מאשרום, דזשאסט לייק פופס, א מענטש איז דא, ווערט פארשפרייט אינסטענטלי, ס'דא מענטשן וואס דו ווייסט, אקעי ווייסטו צוביסלעך, ער איז געגעבן דא, ער איז געווען געגעבן דארטן, און ער איז צוביסלעך אויפגעפיקט געווארן, וויר נאט טאלקינג אבאוט א פערסאן וואס איז צוביסלעך אויפגעפיקט געווארן, יו דזשאסט, ער איז אריינגעקומען ווי א ווינט און ער איז דא. איים טרייאינג טו פיגער איט אוט מייסעלף, איי דאנט נאו. וואט העפענד? וואטס די אקעי, איי בילד אפ? גרו אפ אין ניו יארק, וואס בארן אין לעיקוואוד, איי ווענט טו א לאט אוו דיפרענט ישיבות און חדרים, ווענט טו א לאט אוו חסידישע חדרים, איי ווענט טו ליטווישע חדרים, היר אין בארא פארק, איי ווענט טו מונקאטש, קארלין, סקווער, בית יצחק, אן פארטינט עוועניו, ענד איי ווענט טו דרכי תורה, סאו איטס לייק מקצה לקצה. סאו איי געס יור יוט וואס א ליטל ביט אלל אווער די פלעיס. איט וואס א וויילד רייד, ענד מיי פערענטס מעיד, דעי טרייד טו מעיק עליה טרי טיימס, דעי טרייד טו מוו טו ארץ ישראל טרי טיימס, ענד דעי אלל טרי טיימס פעילד. באט עווערי טיים איי פיקד אפ א ליטל ביט מאר היברו, א ליטל ביט מאר, ווי ליווד אין אינטערעסטינג נעיבארהודס, ווי ליווד אין בני ברק, ענד סאו איי ווענט טו פאנאוויטש ישיבה קטנה, ענד איי ווענט טו ישיבות היר אין אמעריקא, איי ווענט טו פאסעיק ענד לערנט אין די מיר, סאו איי העוו א ווערי אינטערעסטינג בעקגראונד, ווענט טו דיפרענט ישיבות דיפרענט חדרים, סאו איי ספיק א ליטל אידיש, א לאט אוו היברו, א לאט אוו ענגליש, ענד איי קאנעקט וויט א לאט אוו דיפרענט טייפס אוו פיפל. די גאנצע ארומגעפלויגעכטס פון די קינדערישע יארן, וואלד יו סעי ס'האט דיך געמאכט שטערקער בשעת מעשה, איים נאט טאלקינג נאו, אדער דעמאלטס איז עס געווען א צומישעניש און א צופלויגעניש דעט יו דידנט נאו איף יו קאמינג אר גאוינג? נאו איי מין מיי פערסאנעליטי רייט נאו, איים גאנץ משוגע, יו נאו וואט איים סעינג, איי העוו א ליטל ביט אוו א, באט עט די טיים איי דידנט ריעלי פיעל דעט סאמטינג איז ראנג, סאו איי טינק עט די טיים איט מעיד מי א סטראנגער פערסאן. יו העוו טו פיק אפ ענד לוז אלל יור פרענדס ענד גאו טו אנאדער ישיבה ענד דען גאו טו אנאדער קאנטרי ענד דען קאם בעק טו אנאדער קאנטרי, ניו פרענדס, ניו נעיבארהודס, באט עט די טיים איי דידנט נאו בעטער, סאו איט מעיד מי סטראנג, איי טינק איט מעיד מי א סטראנגער פערסאן. וויי איים א ליטל יו נאו לייק דעט, איט קוד בי דזשענעטיקלי, אר איט קוד בי איט העד טו דו וויט די חינוך, איי דאנט נאו, באט איי דאנט העוו עני טענות אן מיי פערענטס אר וואטעווער, איט וואזענט לייק אה סאפערינג. ווי דיד איט, דעטס וואט, איט איז וואט איט וואס, יו נאו. סאו וועלכע מין מענטש ביסטו געווען ווען דו ביסט אויפגעוואקסן, יו נאו, דו ביסט אויפגעוואקסן אין אלע מיני פלעצער, ביסט געגאנגען מיט קראצדיגע פאות, ביסט געגאנגען אזוי ווי ביסט היינט אנגעטון, וועלכע מיני פרענדס האסט דיך געדרייט מיט, יו נאו, וואס וואס איז געווען דיין. דיין חיצוניות. דיין באקס. אה די חיצוניות, די באקס. נאו איים איים ליטוויש, ענד איי העד מעיבי ביגער פאות, איי העוו פאות נאו ביי מיי עירס, באט איי העד ביגער וואנס, לעס העיר אין טאפ, קאוז איי יו נאו אין פאנאוויטש יו קענט העוו, איי לערנד אין פאנאוויטש ישיבה קטנה עז א טערטין פארטין יער אולד ביי ר' מיכל יודא לעפקאוויטש, סאו יא איי מין דעט וואס אלל, חיצוניות דידנט ריעלי מעטער, איי וואס פראבעלי די אנלי ליטוואק אין סאם אוו די, אין מונקאטש איי וואס די אנלי ליטווישע קיד, איי גאט מעיד פאן אוו א לאט און דיס און דעט, באט מיי פאדער וואנטעד מי טו לערן אין א חדר דעט דעי לערן א לאט א לאט אוו תורה און דעי לערן יו נאו אן א פעיס, און הי וואזענט העפי וויט די חדרים ביי די ליטוואקס, סאו אין דאוז דעיס דעטס וואט יו נאו, סאו איט איז וואט איט וואס. האסט טאקע געלערנט אלס קינד אדער האסט ארומגעפאנפעט? נא נא, כ'האב גארנישט געלערנט. גארנישט געלערנט? איט וואזענט מיי טינג. האנעסט, וואו. סאו דו לערנסט היינט פאר, יו נאו, דו ביסט א ריזיגער מגיד שיעור, האסט טויזענטער מענטשן וואס הערן אויס דיין שיעור יעדן טאג, ווען האסטו זיך גענומען לערנען? ווען ביסטו אנגעקומען? יו נאו, וואס איז געווען די פראסעס? מענטשן ווילן וויסן ווער ר' אלי איז. איך מיין ס'דא, דו סקיפסט א געפ פון די פערצן ביז ווען ער האט אנגעהויבן. לעטס קיינד אוו, לאמיר מיטפארן מיט דעם רייד. אייל ענסער הים ענד דען אייל היער וואט יור סעינג, דזשאסט סאו ווי דאנט פארגעט. מיי פאדער איז א היודזש מתמיד, הי סיטס ענד לערנס אלל דעי, הי גיווס ברכות דיס דעיס, פיפל קאם טו מי אז הי ווערס טלית און תפילין, הי איז א היודזש היודזש מתמיד, סאו איי גרו אפ ריספעקטינג לערנינג, ענד איי אלוועיס וואנטעד טו לערן, דזשאסט איי דידנט האוו די זיץ פלייש, איט וואס ווערי דיפיקאלט אין ישיבה טו סיט ענד לערן אלל דאוז אווערס, באט סאמטינג איי וואנטעד טו דו, סאו דעט וואס מיי דריעם, ענד דעט יו נאו, עווענטשעלי איי מעיד איט דעיר, ביי פארסינג מיי סעלף ענד גיווינג מיי סעלף סערטען טינגס דעט איי האוו טו דו, לייק לייק גיווינג א שיעור, דעט פוט מי אין א פאזישען טו טו וואנט טו לערן, קאוז אדערווייז איי וואודענט לערן. וואו. אקעי סאו נאו ווי קוד גאו. דאס איז געווען די עיט מינוט דף. יו ווער אין ישיבה די האול טיים איי געס ביז די חתונה. רייט. דיפרענט ישיבות, וואטעווער איט איז, חתונה געהאט, ענד יו גאט אינטו ביזנעס. סאו פירסט איי לערנד פאר סיקס יערס אין כולל. אה, אקעי. באט מיי פערסאנעליטי איז איי לייק טו העוו א לאט אוו פאן ענד דו א לאט אוו קרעזי טינגס. איי יוזט טו סקיי דייוו, דזשאמפ אוט אוו פלעינס, סקובע דייוו וויט פיש ענד שארקס, איף פיש וואזענט ענאף סאו איי ווענט טו די שארקס, קרעזי טינגס, יו נאו, דען איי ביקעים א פיילעט, איי העד טו פליי א פלעין, דען איי באוט א פלעין, ענד איי ריעלייזד דעט כולל וואזענט סאו מאטש פאר מי, עווערי שני וחמישי איי וואלד לייק ליוו כולל ענד גאו אן א סקי טריפ ענד סנאו באורדינג ענד ענד וואטער סקיאינג וואטעווער איט וואס עני עניטינג טו געט מי אוט אוו די כולל, סאו איי וואס לייק אקעי איי טרייד ענד דען איי וואלד קאם בעק אקעי ווי לערן שטארק פאר אנאדער טו וויקס שטארק שטארק ווער נאט גאנא גאו עניווער ענד דען די יצר הרע טוק אווער ענד איי וואלד גאו אן אנאדער טריפ יו נאו עווענטשעלי אפטער סיקס יערס איי סעד יו נאו ענאף מעיבי איים פולינג מיי סעלף. סאו איי ווענט אינטו די ביזנעס ווארלד. פראם וואט איים אנדערסטענדינג איז יו ווער ווערי מצליח אין די ביזנעס ווארלד. איי געס. איטס אקעי, ווער נאט אשעימד, איים נאט מצליח, יו אר. ברוך השם. סאו יו דיד וואט? יו סטארטעד ריעל עסטעיט? וועל איי סטארטעד, איי דיד קעיטערינג, איי וואס א קעיטערער, איי יוסט טו דו חתונות, ווארקד לעיט אווערס, ענד עט וואן אוו די חתונות וואן אוו די געסטס עסקד מי איף איי וואנט טו ביי סאם ריעל עסטעיט. און איי וואס עקשעלי דעבלינג א ליטל ביט אין ריעל עסטעיט, איי וואס גוד וויט מיי הענדס, איי וואס ווארקינג עז יו נאו דואינג רענאוועישאנס און טינגס לייק דעט, באט נאט נאטינג ביג, ענד הי עסקד מי איף איי וואנט טו ביי א טו טאוזענד אפארטמענט קאמפלעקס, סאו איי טאלד הים ביסט משוגע יו נאו, זיי געזונט האוז די טשיקען, טענק יו ווערי מאטש באט נאו טענק יו, ענד איי וואלקד אוועי, איי סעד דיס מעשה א באנטש אוו טיימס באט נאט מעיבי נאט פאר די אידיש ספיקינג פיפל סאו איל סעי איט אגעין, דעט נייט איי ווענט האום איט וואס אבאוט וואן אקלאק אין די מארנינג, ענד איי סטארטעד טינקינג אבאוט דיס גיי'ס קאנווערסעישאן, איי סעד משוגע, טו טאוזענד אפארטמענטס, ענד דען איי העד א ריעל קאנווערסעישאן וויט מיי סעלף, איי סעד וויי דיד יו טראו הים אוועי לייק דעט, וויי דיד יו נאק איט אוט, איף הי וואלד האוו עסקד יו איף יו וואנט טו ביי א האנדרעד אפארטמענטס וואלד יו קאנסידער איט, מעיבי, האנדרעד אפארטמענטס איז נאט, איטס דואעבל, יו נאו, אקעי איי דזשאסט קעים אוט אוו כולל באט איי פראבעלי קוד פיינעגל יו נאו א האנדרעד אפארטמענטס, ענד איף איטס טו האנדרעד וואטס די דיפרענס א האנדרעד און טו האנדרעד? און לייק דעט איי קעפט אן סעינג טו מיי סעלף, ענד איף איטס טו טאוזענד, סאו דזשאסט ברעיק איט דאון אינטו פיסעס. די נעקסט מארנינג איי קאלד הים אפ, איי סעד איים אינטערעסטעד, איי וואנט טו סי, הי סעד וואט העפענד, איי סעד איי וואנט טו סי איט. סאו ווי דראוו אוט טרי אווערס טו אינדיאנאפאליס, ענד הי שאוד מי, אה איטס א פאני מעשה, די גיי, די גיי דעטס שאואינג די פראפערטי קאמס טו הים, הי סעיז, דיס גיי אין די מיני ווען, הי וואנטס טו ביי טו טאוזענד אפארטמענטס, איטס א האול, יו נאו, ווי העד טו פריטענד דעט מיי מיני ווען איז סתם א שטיק, איי ריעלי העוו א לעמבארגיני, באט אקעי, די גאנצע זאך, ענד איי ענדעד אפ בייאינג די טו טאוזענד אפארטמענטס. Wow. און וויאזוי האסטו געהאט די געלט עס צו קויפן? איי דידנט העוו עני מאני. איי קאנווינסד פיפל טו אינוועסט וויט מי. אה, גענומען אינוועסטערס. יא, און איי ביקעים א ביג פארט, יו נאו, סאם. סאלד אףף פיסעס, איי ווענט טו דיפרענט פיפל, איי דידנט טעל עניבאדי איט וואס טו טאוזענד אפארטמענטס עט די טיים, איי ווענט טו אלל די דיס גבירים דעט איי ניו פראם שיקאגא און איי סעד איי העוו דיס פראפערטי דעטס אנלי האנדרעט אפארטמענטס יו וואנט טו בי א שותף? און דעי סעד יא, ווענט טו די נעקסט גיי איי העוו טו האנדרעט אפארטמענטס יו וואנט טו בי א שותף? יו נאו און אף קאורס איי טוק טערטי פערסענט פיפטי פערסענט וואטעווער איט וואס פראם די טינג און וואטס יור עקספיריענס? אה איי העוו א גאנץ פיינע עקספיריענס, איי מין כולל, סיקס יערס אין כולל איז א לאט אוו עקספיריענס. פליפינג בורגערס. סקיאינג. און למעשה אפטער איי דראפד מיי קעיטערינג טו דזשאמפ אינטו איט איז און א לאט א לאט אוו סייעתא דשמיא און השגחה פרטית קרעיזי סטאריס וואן אפטער אנאדער באט איט פעל איט פעל טוגעדער און און דעט וואס די פירסט לארדזש פראפערטי דעט איי באוט. און וואס איז געווען דיין לערנען עט די טיים? האסטו עניטינג געהאט מיט קאנעקטעד צו תורה אדער ביסט דזשאסט געווען ארויסגעטון? יא, סאו דורינג דאוז יערס איי געיוו א דף יומי שיעור, און דיס איז ווערי אינטערעסטינג, איי געיוו א דף יומי שיעור אין שיקאגא פאר עיט יערס, איי פינישד די אינטייער שס עז א מגיד שיעור אין שיקאגא, און איי אנלי העד פייוו פיפל פאר עיט יערס, פייוו פיפל, זהו, סאמטיימס סיקס, סאמטיימס פאר, באט אפראקסימעטלי פייוו פיפל. זיצן מיט פינף מענטשן, יא, דיס איז וואט איט איז, ס'הייבט זיך ערגעץ אן. יא, באט די דיפרענס איז דעט די ריזען דער וואס אנלי פייוו פיפל, קאז איי דידנט פריפעיר דעט מאטש, פריפעירד פאר ען אווער און דעט וואס איט. איטס אבאוט די ווארק יו פוט אינטו איט. דו זאגסט אז ווען דו וואלסט אריינגעלייגט די זעלבע אמאונט ווייס איך נישט. ווי היינט וואלסטו געהאט מער מענטשן. איך ווייס נאר וואס איז דעמאלטס געשען. סאו דו האסט פארגעלערנט דף יומי און געהאט א קעיטערינג ביזנעס? ריעל עסטעיט און וועל איי העד טו קוויט קעיטערינג טו פאוקעס אן די ריעל עסטעיט. אן דעט פירסט בילדינג אדער? אן די פירסט יא. ווי ווייסט מען אונז אז ווען ס'קומט צו א סיום ווייסט ער וואס צוצושטעלן, יו נאו, ווער א סטעפ אהעד. אקעי סאו נאו ווער דיד דיס טעיק די ביג טורן. סאו וואט העפענד וואס איי וואס אין שיקאגא בילדינג אפ דיס קאמפעני ענד בייאינג מאר אפארטמענטס יו נאו מאר קאמפלעקסעס דיז אר מולטי פעמילי קאמפלעקסעס יו נאו סאם אוו דעם העוו טרי האנדרעט אפארטמענטס אין א אין א נעיבערהוד. איטס אוט אוו טאון נאט לייק אין ברוקלין, איטס לייק א איטס לייק א סאראונדעד פראפערטי, יו העוו יור אוין פול ענד ענד א געסט האוז ענד א דיס, יו נאו פיפל קאם טו די סענטער ענד די די ענד די אפארטמענט בילדינגס אר אראונד ענד איטס אלל וואן קאמיוניטי, איטס א געיטעד קאמיוניטי ענד יו ביי די האול טינג, סאו איי סטארטעד בייאינג דיס בייאינג דעט, סעלינג בייאינג, ענד העד א לאט אוו עמפלאיס ענד עווענטשעלי איט קעים טו די פוינט ווער ווי ווי בילט א נייס האוז אין שיקאגא. איט וואס יו גייס דאנט נאו אבאוט דיס באט 12,000 סקווער פיט וויט די עלעוועיטער די האול א לארדזש האוז ענד ווי פיינעלי מואווד אינטו די האוז ענד דען טינגס סטארטעד שיפטינג אין מיי העד איטס לייק וואט עם איי דואינג וויי וויי דיד איי דזשאסט בילד דיס וואטס די וואטס די פורפעס אוו דיס יו העוו אלל דיס די מאני ענד די קארס ענד ענד העד א פלעין ענד א האוז ענד פאר וואט. ממש איט דידענט, אין א פיו יערס איים נאט גאנא בי הער עני מאר, ענד ענד איים גאנא העוו א האוז ענד איים גאנא גיוו ירושה טו מיי טו מיי קידס ענד פאר וואט? איי דאנט העוו, מיי בענק אקאונט אין עולם האמת איז אן זירא. Wow. קלאוס טו נאטינג, איי העוו טו איי העוו טו סטארט פוטינג מאני אינטו דעט אקאונט רייט נאו. סאו איי ספאוק טו מיי ווייף, איי סעד וואט דו יו טינק אבאוט מואווינג טו ארץ ישראל? ענד שי סעד אינטרעסטינג, סאו איי סעד אקעי, ענד דען טו אווערס לעיטער איי סעד רימעמבער יו סעד אינטרעסטינג? יא, איי סעד איי באוט א פלעין טיקעט טו גאו טו ארץ ישראל, איים טשעקינג איט אוט. וואט? דזשאסט דזשאסט טשעקינג איט אוט. איי קעים בעק א פיו דעיס לעיטער פרום ארץ ישראל, איי סעד אקעי סאו וויר מואווינג? לעטס גאו. טו וויקס לעיטער ווי גאט אן א פלעין ענד ווי מואווד טו ארץ ישראל, ווי לעפט אלל אווער סטאף אין אווער האוז, עווריטינג. די שוז, די קלאוס, די לייכטער, די סילווער, עווריטינג, עווריטינג, די קארס אין די גאראדזש, מואווד טו ארץ ישראל פאר וואן יער, ענד וויר סטיל אין ארץ ישראל נאו טען יערס לעיטער, וויט אלל די סטאף סטיל אין די האוז. דיס איז האו לאנג אפטער יו מואווד אין? טרי מאנטס אפטער ווי מואווד אינטו די האוז. סאו דיס איז לייק א מידלייף קרייסיס סיטועשאן טעקניקלי, באט אין א גוד וועי. יא, יו קען קאל איט דעט. א ווערי פאזיטיוו וואן. ווי ווענט ווי מואווד טו ארץ ישראל טו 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 בילד רוחניות ביקאוז ווי העוו איט העיר אין ניו יארק אלסא באט איטס איט וואס א איט וואס א רעיס הו קוד בילד א ביגער האוז הו קוד בילד הו קוד דרייוו א נייסער קאר ענד ווי ווער פאוקעסד אן אן דזשאסט גשמיות גשמיות מאר די נייסער קאר ענד די איווען נייסער דען די נייסער ענד וואן גיי בילט א בעסקעבאל קאורט אין היז בעיסמענט ענד די נעקסט גיי בילדס יו נאו די ביגער מקווה אין היז בעיסמענט איטס דזשאסט וואן טינג אפטער אנאדער ענד איטס לייק וואט אר ווי דואינג? וויר ממש, איטס לייק א רעט רעיס, וויר גאוינג אראונד אין סירקל, מעיקינג א לאט אוו מאני, טו ספענד א לאט אוו מאני, ענד טו דו נאטינג, נאט טו אקאמפליש עניטינג וויט אווער לייף. סאו די דריעם פון גיין קיין ארץ ישראל איז געווען צו ווערן מגיד שיעור אר ווארק אן יור סעלף? נעווער העד דעט דריעם. סעלף גראוט. ענד וואט העפענד טו די מגיד שיעור פארט? סאו איי ווענט טו ארץ ישראל, ווי ווער דער פאר א ווייל, ענד איי סעד אקעי, סאו איי העוו טו, איי העוו טו, איי קעים טו דו סאמטינג, סאו איי ווענט טו בית מדרש, סעט דאון, ענד דעי ווער לערנינג קידושין דען, אר וואטעווער, איי טינק איט וואס מסכת קידושין, ענד אופענד אפ די גמרא, סטארטעד לערנינג, ענד איט טורנס אוט דעט די גיי נעקסט טו מי וואס אלסא לערנינג קידושין, ענד הי ביקעים א חברותא, הי נאוס כל התורה כולה, נאוס שס ענד עווריטינג, ענד סאו איי גאט א ריעלי גוד חברותא, ענד דען ווי סעד אקעי יו נאו איי העד ען איידיע מעיבי אייל דו לייק א ליטעל שיעור אין מיי האוז אן נאט דף יומי באט לייק די עיט מינוט דף וויטש העפענד עפטערווארדס די תמצית אוו די דף אוו די האול וויק אין פארטי מינוטס אייל גיוו סעווען דף אין פארטי מינוטס. דזשאסט סאו גייס העוו יו נאו, ענד די איידיע וואס נאט סאו מאטש טו טיטש די תורה באט פאר מי טו לערן, טו מי טו מעיק א מחייב, סאמטינג טו דעט איי וואוד בי פארסט, סאו איי וואוד טרעוול עווערי מאנט איי וואוד טרעוול טו אמעריקא טו סי מיי ריעל עסטעיט און דיס און דעט, באט איווען ווען איי וואס טרעוולינג איי העד טו פריפעיר דיס שיעור פאר די טורסדעי נייט שיעור, סאו איי וואס אלוועיס בעק פאר טורסדעי נייט, געיוו יו נאו שניצל און טשולנט און אלל דיס גוד סטאף, סושי, און א לאט אוו פיפל קעים. דעי קעים פאר די פוד, נאובאדי וואס ליסענינג און איי דינט קעיר, איי ניו דעי קעים פאר די פוד, באט איי וואנטעד טו פריפעיר די שיעור, סאו איי סטארטעד גיווינג די שיעור און איי דיד איט פאר לייק טו יערס, און דען פיפל סעד וועי וואי אר יו גיווינג דיס סיכום, דו א דף, סאו אקעי לעטס גאו טאמאראו, און דעטס האו ווי דיד איט, ווי סטארטעד אין מידל, איטס א ביג יסוד ווען יו געט א חיזוק יו סטארט רייט אוועי, רייט אוועי, דעט מינוט יו וואנט טו גאו אן א דייעט, דעט מינוט, נאט עפטער פסח, נאט נעקסט יער, נעקסט וויק, רייט נאו, טודעי. סאו ווי סטארטעד די נעקסט מארנינג, עבודה זרה דף כ"ח. אינמיטן א מסכתא. נאט סתם, אין מידל אוו א סוגיא, אין מידל אוו א ווארד, דערס נאו משנה, נאט, ווי דזשאסט סטארטעד. דעטס איט. ענד איט טוק אףף. אמעיזינג. ווי סטארטעד וויט עיט פיפל, די נעקסט דעי איט וואס ניין, טען, עלעווען, טוועלוו, ענד איט גרו ענד גרו ענד גרו, ענד ברוך השם. נאו אבוויעסלי דאס איז עקסטרימלי אינספיירינג, איך ווייס פאר מיר צו זיצן דא, איך האב געהערט פון ר' אלי אסאך, און כ'האב געהערט אז ס'דא א היסטערי באט איך האב קיינמאל נישט געהערט אין דיטעיל, פאר די ליסנער וואס הערט אויס און ער ווערט יעצט אינספייערד, די thought that comes to mind איז, אקעי סאו יו ווער לאקי, האסט געהאט געלט, יו ווער עיבל טו דו איט. איך מוטשע מיך, איך זיץ יעדן טאג, איך דארף גיין ארבעטן ניין טו פייוו, איך, גרויסע חכמה, האסט געהאט די געלט, יו ווער עיבל טו פלעי וויט איט, יו ווער עיבל טו מאוו, זיך אויפהייבן, גיין, שכוח, איך וויל עס אויך, איך וועל האבן געלט, וועל איך מיך אויך אויפהייבן און גיין, איך וועל אנהייבן צו לערנען. ווילאנג איך דארף ארבעטן, ווילאנג איך מוטשע מיך, יא אקעי פיין, אפשר איך, האו דו ווי טעיק דיס פאר די עווערידזש גיי דעט האט נישט מצליח געווען פיינענשעלי און ער מוטשעט זיך טו געט די סעים אינספיירעישאן ענד ענד טו פיק הימסעלף אפ, כ'ווייס נישט וועגן מופן קיין ארץ ישראל באט דו סאמטינג וויט היז לייף. גוד פוינט. איים נאט העיר טו טעל פיפל טו דו עקזעקטלי וואט איי דיד, דעטס ענד איים נאט טרייאינג טו שאו אףף ענד העי איי דיד דיס ענד יו דידנט דו איט. א פיו פוינטס, פירסט אוו אלל, איי נאו א לאט א לאט אוו וועלטי פיפל דעט האוו א לאט מאר מאני דען מי, דעי דאנט לערן א ווארד א דעי, גארנישט, דער דזשאסט ביזי מעיקינג מאר ענד מאר מאני. די פוינט איז דעט נאו מעטער וואט יור סיטועשאן איז, יו קוד אלוועיס דו א ליטל ביט מאר. דו א ליטל ביט מאר. יו קוד אלוועיס לערן אנאדער פארטי מינוטס א דעי. האסט נישט קיין פערציג מינוט? נאט איווען פארטי. ביסט אזוי אריינגעטון אין די פרנסה און יו האוו טו מעיק מאר און מאר און מאר און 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 די גייס אר געטינג אפ עט סעווען אקלאק אין די מארנינג דער קאמינג האום עט טען אקלאק עט נייט און דער גאוינג קרעיזי טו מעיק אנאדער באק אנאדער באק. די פוינט איז סלאו דאון. איים נאט סעינג יו פיק יורסעלף אפ און גאו טו ארץ ישראל קוויט אלל יור ביזנעס און עווריטינג. דזשאסט סלאו דאון א ליטל ביט, א ליטל, א פיו לעס אווערס, איטס נאט גאנא קיל עניבאדי, איף יו דו יור השתדלות און יו ווארק פראם ניין טו פייוו, יו גאנא העוו פרנסה ברווח, יו קענט, דערס נאטינג יו קען טשעינדזש, יור פרנסה איז גיווען אן ראש השנה, פינישד, איף יור א מאמין דען יו בעליוו דעט, סאו יו גאנא ווארק טווענטי אווערס א דעי און טערטי פייוו אווערס א דעי, איטס נאט גאנא טשעינדזש א טינג, איטס דזשאסט גאנא מעיק יו מאר משוגע, סלאו דאון, ספענד מאר טיים לערנינג תורה. סאו ווי ווער דזשאסט העווינג דיס קאנווערסעישאן רייט ביפאר יו קעים אין, איך בין יעצט געווען אין ארץ ישראל פאר ל"ג בעומר. האלד אן א סעק, וויי אר יו סאו קווייעט אווער דער? אוי דעטס וואט הי דאז. יא, איים די קווייעט וואן, איי ליסען און איף דערס סאמטינג אימפארטענט אר יו לייק אין שאק? נאו, איי לייק טו ליסען, איי לייק טו טעיק איט אין, ענד דען איף איי העוו סאמטינג אימפארטענט טו סעי. אקעי, געוואלדיג, אקעי, איי דידנט נאו. איך בין יעצט געווען אין ארץ ישראל פאר ל"ג בעומר. יא. אמעיזינג סטארי וויאזוי איך בין אנגעקומען, איט וואזנט אין פלען בכלל צו גיין אין. וואס ביסט געגאנגען ביי א שיף? ניין, טעל אס מאר. כ'וועל דיר זאגן, ס'האט מיך אנגעכאפט א מורא'דיגע תשוקה צו גיין, אז כ'האב געבעטן פון די אייבערשטער פליז, כ'בעט דיך ממש, כ'האב מיך ממש געבעטן, ס'איז געווען מיטוואך נאכט פאר ל"ג בעומר, טראג מיך קיין ארץ ישראל, איך האב נישט יעצט קיין איבעריגע געלט פאר קיין טיקעטס, פאר קיין קארס, פאר קיין זאכן, פיגער עס אויס פאר מיך, פליז, כ'האב מיך ממש געבעטן. פרייטאג בין איך אנגעקומען, קיצור איך גיי נישט אריין אין די גאנצע אריכות פון די זאך ווייל ממש מען קען שרייבן א גאנצע מגילה אויף דעם, פרייטאג בין איך אנגעקומען אין בית מדרש נאכמיטאג מיינע קינדער, קיצור איך טרעף א גאנצע גרופע דארטן שמועסן, איך שטעל מיך צו צום שמועס, איינער פרעגט מיך וואס איז די פלאן דא אויף ל"ג בעומר אין בית מדרש, זאג איך ווייס נישט, מיין פלאן, איים סארי, פרייטאג אינדערפרי זאג איך פאר מיין רעבעצן, ביי די וועי איך פאר אויף ל"ג בעומר, איך ווייס נישט, איך זאג דיר נאר, איך לאז דיך וויסן דעט איטס העפענינג, ס'איז נאכנישט דא קיין טיקעטס, ס'איז נאכנישט דא קיין פלען, באט איך פאק מיינע פעקלעך, דיס איז העפענינג. אקעי, איך קום אן צו די שמועס דארטן פרייטאג נאכמיטאג, און איינער פרעגט וואס איז די פלאן דא אין שול פאר ל"ג בעומר, סאו זאג איך, כ'ווייס נישט, מיין פלאן איז צו זיין אין מירון. רענדאמלי, אוט אוו נאוועיר, איינער פון די מענטשן אין די גרופ געט זיך א רוף אן, ווילסט קומען מיט מיר? איך צאל דיר דיין טיקעט. וואט? אזוי ווי איך זאג דיר יעצט, איך האב גענומען מיינע פעקלעך זונטאג, ארויף אויפן פלעין, אן קיין פלאן פאר גארנישט, איי העד זירא פלען, און איך די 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 יד השם אויף יעדע טריט און שריט, יעצט איינע פון די זאכן וואס האט מיך מורא'דיג געכאפט פאר איך בין ארויסגעגאנגען פון דערהיים זונטאג, טראכט וואס גיי איך טון אויפן פלעין אויפן וועג קיין ארץ ישראל, ווייל איך בין נאך געווען אין אזא היי פון די יד השם וואס איך האב דא געזען, איך האב געזאגט אקעי וואס גיי איך טון? איך דארף עפעס טון פארן אייבערשטן, איך קען נישט זיצן אויפן פלעין און און ליינען א נאוועל אדער אנדערע זאכן, איך מוז זיין ספיריטשול אויפן פלעין, איי קענט. איך האב געגעבן א כאפ אפאר ספרים וואס איך האב געטראפן, אריינגעלייגט אין מיין בעקפעק, ווייסט סתם רענדאם דאס. כ'האב געכאפט עפעס אויף לג בעומר, עפעס א שטיקל א ספר וואס רעדט פון לג בעומר, כ'האב געכאפט א בני יששכר, ווי נישט ווי בין איך קאנעקטעד צו מונקאטש, געכאפט א בני יששכר, געכאפט, כ'האב געטראפן א נדרים גמרא, אריין דערמיט, איך בין געזעצן אויפן פלעין די וועג קיין ארץ ישראל, און עגעין, פשוט ווייל כ'האב געפילט אז איך טאר נישט טון עפעס אנדערש, סאו איך בין געזעצן און געקאווערט זאכן, איך האב געקאווערט זיבן אכט בלאטער נדרים אזוי שנעל, ווייסט דורכגעגאנגען דאס, בני יששכר דאס יענץ, סאו איך בין אנגעקומען קיין ארץ ישראל אויף אזא מין היי, און די גאנצע זאך אין ארץ ישראל איז אלעס געווען יד השם ממש, ווייל איך בין געווען אן קיין פלאן איז אלעס אזוי געפארן, סאו איך בין אהיים געקומען מיט אזא מין דאס אז. אזוי איז, וואט עם איי דואינג? איך דארף, איך מוז אנהייבן עפעס, אז דער אייבערשטער ווייזט מיר אזוי טריט און שריט, סאו, איינע פון די זאכן וואס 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 איך האב אנגעהויבן, איך האב עס שוין אנגעהויבן אביסל פארדעם, און און וועגן דעם האב איך אנגעהויבן צו זאגן דערוועגן, איז מען האט גערעדט וועגן צולייגן אפאר מינוט צו צו די טאג, רייט? עפעס, וואס קענסטו צולייגן? סאו אפילו נאך פארדעם, ס'האט זיך אנגעהויבן יעצט א מחזור פון רמב"ם. רייט? חבד איז בעיקר פארנומען מיט דעם, זיי האבן רמב"ם יומי, אדער לערנט מען איין דאס וואס דויערט עפעס דריי יאר, אדער לערנט מען דריי וואס דויערט איין יאר. און איך בין געווארן זייער אינספייערד ווען ווען כ'האב געזען, ס'איז געווען ביי אונז אין שול איינער געמאכט א סיום אויף רמב"ם, סאו ס'האט מיך אביסל אינספייערד אז פארוואס קען איך עס נישט טון? היינט ברוך השם, פונקט אזוי ווי ר' אלי טוט מיט דף יומי, וויטש ווער גאנא געט טו אין א מאמענט, איז דאך דא היינט שיעורים אויף אלעס, די וועלט איז אזוי אפען ס'איז נישט דא קיין שום ריזן נישט, ס'דויערט מיך צו קאווערן א איין פרק אין אין רמב"ם צו כ'ווייס נישט ווי דאס הייסט צו פרקים צו סעיפים וואטעווער וויאזוי ס'ווערט גערופן, א מגיד שיעור אין אידיש וואס ער לייגט נאך צו זיינע אייגענע זאפטיגע זאכן אינמיטן, איך הער עס נאך אויס אויף טיים טיימס טו, פופצן מינוט, צוואנציג מינוט, און איך, ס'איז גארנישט, פאר איך, איך טו דאס די לעצטע זאך פאר איך גיי שלאפן, פופצן צוואנציג מינוט, איך קען נישט געבן פופצן צוואנציג מינוט פאר איך גיי שלאפן, סאו איך האף אז ס'וועט וואקסן און וואקסן און וואקסן, באט דאס איז די איידיע פון וואס פון וואס מ'רעדט, פון, What's very interesting is, I want to add, because you mentioned the plane, a lot of people in our shiur, they learn on the plane, why? Because I once spoke about it and somebody once Mo Landy was caught, he's a guy in the shiur, regular guy that works in Monsey, he, somebody took a picture of him learning on the plane, and what happened? He made a Kabbalah that he's gonna learn Masechtas Megillah from the time he leaves Monsey till the time he gets to Eretz Yisrael. He learned the entire Masechta. And that inspired hundreds of people from the shiur, because we get pictures upon pictures, and I show the pictures. Now, it used to be you get on the plane, if nobody's looking, you watch a movie, two movies, sometimes ten hours straight, podcast, נישט podcast, הלוואי podcast. But you just watch and watch and watch, you know, and if people are watching you, if they're looking, they don't, now it became the style, you learn. Another guy just came from Manchester to Eretz Yisrael, learned the whole Masechta from door to door, Gershon Rose. And then this guy and that guy and Dov Harris, and it just became more and more and more people, it became normal. I wasn't even sitting in my seat because every time I put on the light, I felt like ס'באלייכט די גאנצע געגנט, I felt like I'm disturbing everybody. כ'האב מיך געשטעלט אין די בעק ווי די סטוארדס זענען, עס איז נאך דא דארטן זייער סיעט איז א פערפעקט שטענדער ווייל ס'איז ארויפגעלייגט און ס'האט די ס'האט א פלאץ פאר די גמרא. Yeah, but it's hard, it's hard to learn with ספרים, that's why I'm saying you watch the שיעור, put the earphones in, you watch. To each their own. Yeah, and one and a half speed, you go through מסכתות, it's unbelievable. One and a half דווקא אדער ס'איז איך הער עס טו עקס? It depends, so it really depends אויף מגיד שיעור. עמוד א' און עמוד ב' ביי מי, קאוז איי גאו א ליטל ביט קוויקער אין עמוד ב', סאו יו גאטע סלאו איט דאון. און ביי די וועי דיין סאונד, כ'האב דיך געוואלט זאגן אז ווען ס'דא קריספי סאונד און ס'פארט אריין גוט די מייק איז עס סאך גרינגער, יא האסט קיינמאל נישט געהערט די ווארט? ס'איז א ענגלישע ווארט ביי די וועי. וועל אווער סאונד איז נאט אזוי גוט. נא, וואס איך זאג איז אז די נעכטן למשל האסטו פארגעלערנט פאר 1200 מענטשן, די מייק איז געווען ווייט פון דיין מויל, אויף יוטוב איז געווען שווערער אויסצוהערן, סאו איך האב עס קוים וואן עקס האט מען עס געקענט הערן. יא באט איי העד די סמאל מייקס אלסא. יא איך ווייס, באט קען זיין זיי גייען עס איבערלייגן ווייל זיי לייגן שפעטער נאך די לייוו לייגט מען איבער די גאנצע. קען ווי טאלק אבאוט לאסט נייט פאר א סעקאנד? דזשאסט א פאוז אין מידל? ביי די וועי גייסט דארפן זאגן וואס ס'איז ביקאוז דאס גייט עירן אין סאמער טיים לייק שפעטער אין די זומער סאו. עס איז נאט לייוו. איטס נאט לייק דף יומי. נאו נאו איי טאט מעיבי יו נאו. ניין ווייל אונז האבן נאך זעקס עפיסאודס וואס קומט ארויס אין ביטווין. איטס גאנא עיר אין די מארנינג ביקאוז ווי סטארטעד אףף וויט א גוד. ער האט נעכטן געזאגט גוד מארנינג רבותי נאכמיטאג. איי קעים ספעשל פראם ארץ ישראל טו סטארט אףף מסכת גיטין וויטש סטארטעד לאסט נייט, עקשעלי טודעי, ענד. איי וואס שאקט, דער וואס א מעמד אוו א קידוש השם דעט אייוו נעווער סין ביפאר, איט וואס די אמאונט אוו פיפל דעט קעים אין עט די דאר ווי העוו סקענד 1,241 פיפל דעט סקענד, ענד דען דערס א לאט אוו פיפל דעט יו נאו סנאק אין אר ווי דינט קעטש דעם דעי דזשאסט ווענט טרו פעל טרו די. דער ווער טיקעטס טו קאם אין? איט דינט קאסט מאני באט יו העד טו סקען טו קאם אין, דערס פיפל עט די דאר יו העד טו עט ליסט רייט יור נעים אימעיל וואטעווער טו קאם אין, טוועלוו פארטי וואן. באט די דיפרענט טייפס אוו פיפל, דעטס די ביוטי אוו די שיעור, די אחדות איז אנבעליוועבל, אבוויעסלי איז מעינלי חסידים קאוז וויר אין בארא פארק, באט יו העוו די מאדערנישע חברה און יו העוו ספרדים און אשכנזים און יו העד א ליטווישע מגיד שיעור און איט וואס דזשאסט איט וואס משוגע, בלו שירטס, רעד שירטס, גרין און דיס קעפ דעט און חסידים פראם אלל טייפס, איט וואס אנבעליוועבל, אנבעליוועבל. תורה ברענגט צאם יעדן איינעם, תורה איז א קאמאן דענאמינעיטער פאר כלל ישראל, ווי אלל קעים טוגעדער פאר און תורה. ס'קומט צאם, און איך מיין אז דאס איז איינע פון די געוואלדיגע זאכן פון דף יומי אין דזשענעראל, הגם איך גיי מאכן א דיסקלעימער, פאר רעלידזשעס פורפעסעס בין איך נישט מיט דף יומי, איך בין אויף די אנדערע זייט, באט די גדלות פון פון דף יומי פאר די וואס טוען עס יא, איז אז דו קענסט אנקומען עניוועיר אין די וועלט, נישט קיין חילוק וואו דו ביסט, און זיך אריינזעצן צו א שיעור, און מען האלט ווי דו האלטסט, מען האלט אין די זעלבע פלאץ, און דו קענסט דיך אראפזעצן אויפן טרעין לעבן א רענדאם מענטש, און אויב ער און עטס האלטס ביידע ביים זעלבן דף. יו סעד פאר רעלידזשעס פערפעסעס, יור טייפ, יור נאט אלאוד טו דו דף יומי וואטעווער. איטס איטס איי נאט העוו טו טעל יו, אקעי. א אנבעליוועבל סטארי העפענד טו מי לאסט נייט עט דיס עט די עט די שיעור. א חסיד קאמס אווער ענד הי סעיז אייוו בין וויט די שיעור פאר טרי יערס, טרי יערס, באט איי קענט רייט טו יו אן אימעיל, איי קענט טעל יו דעט איי דו איט, אייוו נעווער בין טו עני אוו יור סיומים, נעווער בין טו עני אוו יור שיעורים, באט איי קעים העיר פאר די פירסט טיים, איי וואנט טו קאם אוט אוו מיי שעל ביקאוז איווען דאו איים גאנא געט איט פראם די קאמיוניטי און דיס און דעט, איים העיר. געס הו איי מעט העיר, הי טעלס מי. יור נאט גאנא ביליוו איט, איי מעט מיי אוין בראדער העיר, היז בין דואינג איט ענד ווי באות דידענט נאו דעט ווי דו איט טאגעדער, מעשה שהיה. סאו איי דזשאסט וואנט טו סעי. די טו בראדערס דידענט נאו דעט דער דואינג איט פאר וואן אוו דעם עט ליסט טרי יערס די אדער וואן איי דאנט נאו האו מעני האו לאנג, ענד דעי דידענט נאו, דעי דזשאסט באמפט אינטו איטש אדער העיר. ס'מאכט עס אויסקוקן כאילו די מענטשן וואס לערנען נישט דף יומי אויב זיי לערנען יא דארפן זיי זיך באהאלטן ערגעץ אין א קארנער, איטס נאט לייק דעט, ס'איז דא גענוג מענטשן וואס וואס לערנען וואס באלאנגען צו לאמיר עס רופן סאטמאר אדער סאטמאר געשטימטע פלעצער, איך בין אין מונקאטש ווי צו וואס איז א זאך וואס איך האב דורכגערעדט, ס'איז אגודת ישראל, ס'איז א זאך וואס מ'האט נישט אנגענומען אלס וואטעווער, איך קען נישט די היסטערי דערפון, באט איך בין זיכער אז ס'דא גענוג מענטשן אין אונזערע קרייזן. וואס די, ווען איך זאג אונזערע קרייזן רעד איך פון די וואס לערנען נישט דף היומי, וואס לערנען יא און און זיי דארפן זיך נישט שעמען דערמיט און זיי דארפן עס נישט באהאלטן, אפשר איז דא איינער, דער וואס באהאלט עס ביי די וועי, ער האט ער באהאלט עס פון זיך אליינס, ער באהאלט עס נישט פון יענעם, ביקאוז יענער דאזענט קעיר. ווער ס'באהאלט עס האט אייגענע אישוס מיט וואס ער דארף דיעלן, און און ער דארף דיעלן דערמיט און ס'האט נישט גארנישט, סאו עניבאדי וואס גיי וואס פאלאוט דף יומי און לערנט דף יומי שעמט זיך נישט דערמיט און דארף זיך נישט שעמען דערמיט אפילו אויב איך רעד פון די וואס באלאנגען צו די קרייז וואס ער נישט נישט דא וואס צו באהאלטן און אויב דו באהאלטסט עס יא באהאלט ער עס פון זיך אליינס עס איז נישט קיין עס איז נישט קיין זאך. יא באט יו יורסעלף סעד דעט יו העוו טו סעי פאר די פאר רעלידזשעס פורפעסעס דעט מיענס יור א ליטעל יור א ליטעל נערוועס. די ריזען וויי איים סעיאינג איט איז ביקאוז איי וואנטעד טו ברינג אוט דעט פוינט אז יא ס'דא גענוג מענטשן וואס לערנען נישט דף יומי הגם קודם כל רוב קהילות היינט האבן די וואס לערנען נישט דף היומי האבן כמו דף יומי'ס. ס'איז נישט ס'איז נישט די זעלבע מסכתות, מ'גייט אין א אנדערע, מ'לערנט עס מיט א שינוי, עקזעקטלי. מ'לערנט עס נישט אין שבת. ס'הייסט נאכאמאל, זיי לערנען נישט, ווען ווען איך זאל קענען עכט גוט די היסטערי פון דף יומי מיט די מיט די קעגנערס קען איך רעדן, איך קען נישט גענוג גוט די היסטערי אדער בכלל אז איך זאל עס קענען מסביר זיין און זאגן פארוואס יא פארוואס נישט, באט אפילו איינער וואס לערנט נישט דף יומי זאל ער אנהייבן יעצט אויסצוהערן יעדן טאג פון ר' אלי' שיעור פון אנפאנג פון ברכות. ניין ער זאגט אז מען קען אנהייבן האסט א זאך הייב אן היינט נאו מעטער ווי מען האלט. דער וואס ער וויל נישט לערנען דף יומי. אז שינוי, סאו יו דו די יו דו טען דף ביפאר. יו דו טען דף ביפאר און טו צוויי דף אין א טאג. איטס ווערי דיפרענט ברכות די וועי איי געיוו די שיעור. ברכות, די שיעור קאנסטענטלי טשעינדזשעס, איי דידנט העוו ען ארטיסט, איי דאנט העוו, ווי דידנט העוו גרעפיקס ענד ענימעישאן ענד. סאו מושי איז איינער פון די גרעסטע ארטיסט ביי כלל ישראל און ער איז זייער לייק קיינער כאפט נישט וואס דער טעלענט איז ביקאוז היינט איז דא עי איי היינט איז דא אלע מיני זאכן און ביי די וועי ער איז טעלענטעד אין יענס אויך. יא איך וואלט צוקומען צו דעם. סאו מושי האט אנגעהויבן מיט פאטא מעניפולעישאן, ער האט אפגעדראוט אלע מיני רעבעס, אלע מיני, ער האט א גאנצע קעטעלאג, לייברערי, וואטעווער יו וואנט טו קאל איט, פון דראוינגס. אינקלודינג מייסעלף. יא, סאו. טאקע, יור אלסא אן איט. יא, מיך האסטו נישט געמאכט דא. אה, ביסט נישט אזא סעלעבריטי. יא, ברוך השם, אקעי. מושי וואלט געווען די פערפעקט פיט פאר דיין שיעור, איך מיין, איך ווייס נישט צו ער וויל קאמיטן צו נישט, באט הי איז די פערפעקט. איי וואנטעד טו דו איט ביי סוטה. וואט דו יו סעי אבאוט אלל דיס ארט? איי בראט סאם אוו די בוקס טו שאו יו. לעט מי סי דעט קאווער. ס'איז דא מעסיוו מערטש, ביי די וועי, MDY. דיס גיי איז א ריעל, איי, דיס איז פראם מסכת נזיר, איי אינטערוויוד א ריעל נזיר. איי סא דעט. סאו הי ביקעים אווער קערעקטער פאר די מסכתא. פאר נזיר. יא. דערס א לאט אוו דיפרענט. ביי די וועי, ווייל יו לוק עט די בוק, ווי העוו עמעזינג מערטש, MDY, קען פיפל ביי דיס? דיס איז אויף צו. יא, יו קען ביי איט, איי דאנט איווען, MDY מערטש מעיבי, דאט קאם. יא, דעטס וואט איט איז? סאמטינג לייק דעט. אקעי, סאו אויב איינער וויל. ווי דאנט מעיק מאני אן איט, איטס נאט לייק. ניין, באט איט קאנעקטס יו. איט קאנעקטס. וויר משפחה, באמת. ווי העוו, איווען דאו ווי העוו לייק טווענטי טאוזענט פיפל וואטשינג די שיעור, דעי, עוועריבאדי פילס דעט דער קאנעקטעד. סאו, לעט מי עסק יו, אין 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 אלל האמבלנעס. אה דעט איי קענט דו דעט. וואט איז. יו עסק מי סאמטינג יא. וואט איז די וואט וואלד יו סעי איז די זאך דעט יו ווארק אן טו מעיק דיס שיעור עמעזינג? לייק איז די טינג די איידיע דעט אין די שיעור יור קיינד אוו ברינגינג די גמרא טו לייף איז דעט וואט איט איז? אייוו סין וואן ריסענטלי וויט וויט ברוקלין דעט איי טאטעלי אגרי וויט יו ביי די וועי. וויאזוי מענטשן לעבן אין ברוקלין נאך, באט וואט וואס די לשון אוו די גמרא יו ווער טאלקינג אבאוט? אוי ואבוי, פוט מי אן די ספאט. ביי די וועי, יו קענט עסק מי עניטינג אבאוט די דעי, איי האוו א טעריבל מעמארי. די גמרא האט גערעדט דארטן אז א מענטש, א מענטש וואס וואוינט אין א שטאט ווערט אימיון צו די שטאט, ער האט עס ליב, ס'ווערט זיין זיין זאך, סאו ער האט ארויסגעברענגט א משל פון ברוקלין פארוואס. טאלס אן טורטינט עוועניו איטס די האול דעי בי איז לייק. אונז גיימער רעדן וועגן טורטינט עוועניו פאר א סעקאנד באט ביסט געווארן איבערגעהאקט, דו האסט אנגעהויבן זאגן אז דו האסט נישט קיין גוטע מעמארי און איך וויל זאלסט רעדן וועגן דעם ביקאוז זייער סאך מענטשן ווען ס'קומט צו לערנען איינע פון די מעין קאנסערנס ווען א יונגעל קומט אריין אין חדר איז נע איך געדענק נישט וואס דער רבי האט געלערנט נעכטן מארגן קומט ער ווערט עלטער ער ווייסט ער געדענקט נישט ער פארגעסט און ס'האט א מעידזשער עפעקט אויף זיין לייף שפעטער ביקאוז ס'קען זיין אמאל איינער וואס קען נישט נקודות אדער ער פארגעסט אדער עני שווערע זאך וואס מאכט אים נישט קענען לערנען ער געט דאס די ריזען פארוואס ער קען נישט לערנען דו כ'מיין אזוי ווי ארי זאגט וויט די האול האמבלנעס ביסט די גרעסטע מגיד שיעור היינט פאר דף יומי און דו אליין געדענקסט נישט אזוי ווי דו האסט פריער געזאגט די די נעכטיגע לערנען, סאו כ'וויל זאלסט עקספלעינען ווי אזוי דאס ארבעט און וויאזוי ווי דו האסט גענומען די טשעלענדזש און דעסיידעד דו גייסט נאך אלץ גיין ווייטער און טון וואס דו און דו האסט געבויט וואס דו האסט געבויט. ליסען, עווריבאדי העז מעלות און חסרונות, יו נאו, יו העוו יו העוו טינגס יור גוד עט און טינגס דעט יור נאט סאו גוד עט, איי טריי טו פארס איט, איי טריי טו יו נאו טעיק טעסטס אן גמרא און דירשו טעסט, האנדרעדס אוו דף און יו טעיק די דירשו טעסט? איי יוזט טו, איי יוזט טו טריי, און איי יוזט טו, יו נאו, די טערטי דף א מאנט, און דען די האנדרעד און טווענטי, און דען דיס, און איי סא איטס דזשאסט נאט, איים נאט גוד עט איט, איי העוו טו פוט אין קרעזי אמאונט אוו אווערס, און די גייס סיטינג נעקסט טו מי, איי העוו גייס אין מיי, איי העוו א כולל פאר דף יומי, און מאסט אוו די גייס נאו שס ביי הארט, וואן אוו די גייס איז א בעלזער חסיד, איי העוו חסידים אין מיי כולל אלסא, און וואן אוו דעם איז א בעלזער חסיד, היז די נאמבער וואן גיי אין די ווארלד אין שס בעסיקלי, ענד. טו סיט נעקסט טו הים, היז טווענטי סיקס יערס אולד, ענד הי נאוס שס מילה במילה, יו קען דו די פין טעסט, יו קען דו וואטעווער יו וואנט, ענד הי ביפאר יו פיניש די קוועשאן הי טעלס יו די ענסער, איים נעווער גאנא בי לייק הים, ענד איי העוו טו ריעלייז דעט, באט איי העוו דיפרענט טעלענטס, יו נאו, איים גוד עט דיס, איי, סאו דעטס וויי איי דיסיידעד אקעי, איים נאט גאנא פאוקעס אן וואט איי קענט דו, איים נאט גאנא בי עיבל טו פיקס איט, ענד אייל חזר און דו חזרה און דו דיס און דיס און דען אייל פוט אויל אין די אליווס און אייל דו אלל די קשה לשכחה טינגס און דיס און דעט, עט די ענד אוו די דעי איט איז הו איי עם, סאו ממילא לעט מי פאוקעס אן סאמטינג דעט איים גוד וויט ענד אייל ווארק, יו נאו, השם געיוו מי דאוז טעלענטס און טוק אוועי די אדער טינגס און נאו נאו וואן העז עווריטינג, סאו יו דזשאסט העוו טו פאוקעס אן וואט יו העוו. כ'מיין דאס איז די מאוסט אינספירעישאנעל פארט פון די גאנצע זאך. פאר יעצט? וואס? פאר יעצט? ניין באט סיריעסלי, דער איז א מענטש וואס געדענקט נישט די נעכטיגע לערנען, און ער איז די גרעסטע מגיד שיעור ביי כלל ישראל. און ער גייט ווייטער אן. יא, ער קוקט וואס איז, ער קוקט אויף זיין סטרענטס אינסטעד פון קוקן וואס ער קען נישט. איט איז א ליטל עמבערעסינג סאמטיימס ווען אין מידל שיעור דעי סעי העי, ווי דזשאסט לערנט דעט טו דעיס עגאו, אר איווען דאו איי פיניש שס עז א מגיד שיעור, עווערי דף איז ברענד ניו טו מי, ברענד ניו. אזוי איז אקעי, סאו איי יוסט טו עקשעלי העוו א דיסענט מעמארי ווען איי וואס א קיד, סאמטינג העפענד. You know, too much שטותים. When someone says I don't know, it's much more inspiring than someone says that I do, even if he actually does know. It's just much more, it's much more inspiring. Explain the pin test again, just for the people that, you mentioned the pin test. Oh, pin test is like, you take a pin and you put it on a, on a Gemara, you say over here, what does it say over here on Daf Yud? And the guy tells you, and you open it up, and that's exactly what it says over there. Just so people should know what, what we're talking Okay. about. But you, you asked the question, I don't think Yes, I answered. Uh, the question But I don't is, remember it. How do you ma- what, what makes your shiur so exciting? In other words, אויב דו דארפסט עס יעצט marketן פארן עולם. People are listening to this, to this Look, podcast. there's a lot of there's a lot, a lot of different components, a lot of pieces. There's a lot of work that goes into the shiur. And first of all, I think uh, my shiur is not me. There's, I'm not exaggerating that on Lag BaOmer, when I gave a bracha to a certain amount of people from the shiur, I read, בלא גוזמא, 45 people that work every single day. Shalom Rand texted me and says, how come I wasn't on the list? I said, because you weren't every day. You're a big part of the shiur, you're not every day. There's probably hundreds of people that are that push and do. There's people that literally work every single day on the shiur, whether it's editing, drawing, um, just everything, the tech behind the scenes. So we have a lot. It's, it's impo- I just give the shiur, but there's a lot, a lot of people behind the shiur. That's why it's very successful. And a lot of people want to be part of the shiur. Most of these people are not paid. It's voluntary. There's a lot of people on salary. So, but, but going back to your thing, Okay. I try to make Torah געשמאק. That's it. געשמאק, whatever it is. And I try to put myself in a position of a, a regular guy like me, average guy, בעל הבית. Does he want to hear 45 minutes of Uma and just go and go and go and go? Or once in a while you stop, you give a nice וויץ, you get גייט ווייטער, a nice story, a good piece of Musar, something that's relative to, take out something from the Gemara that's relative to you today. How to daven a little better, how to treat your wife a little nicer, how to בין אדם לחברו, business. You know, anytime there's a little, you said about Brooklyn, to bring something out that's relevant to people. And they, oh, yeah, טאקע, I, I live in Brooklyn. It's, it's interesting that I live here. I don't know why. Okay. Oh, I hate that guy. Why did he say it? It's time to get them a little excited, a little upset, you know, something. The, the thing with the lion had no, the, it wasn't even part of the sugya. It mentioned lion, and I, I it was a boring daf sort of. So okay, we got to do something. Went spent I don't remember uh, $500 on renting this giant lion for no reason. סתם, משוגע, you know. But more important, I, I'll show you. Like we were doing um, a sugya in טומאה and טהרה in סוטה. סוטה is phenomenal. It's easy. געשמאק. Two daf, דף כף טית and למד, are hard דפים. It's טומאה and טהרה. These are sugyas that people, as soon as you mention the word טומאה and טהרה, they fall asleep. Right. Not by me. By me, what, what's a what's a what's a טמא thing by you? When I say טמא, it's usually a שרץ. Is it's a rat. I brought a live mouse to shiur. I pulled it out. I touched the thing, and I put it in a mikveh. I made a small mikveh. What did you just become? And we had animation, and the עולם was into it, and the עולם knows the sugya. It became קלאר. It became it was alive. Live, live People were laughing. I said no. I in the middle. I said nobody's ever laughed in the middle of a sugya of טומאה and טהרה. This is a sugya that you cry, you go to sleep, and that became it was so easy, ממש easy. And we showed we showed the animation to people, uh, to, to little kids. I showed it to a 5 year old. It's to test the 5 year old. He was able to חזר to, to repeat that if the ראשון touches the שני, becomes a this. Here's a, a small little example of that shiur. I explain what it is. This guy is Yossi Klein. It's a real guy from the shiur who puts in hundreds of hours. The ראשון touches something that's טהור, it becomes a שני, and then he becomes, he goes to the mikveh. We show him going to the mikveh, don't worry. he goes to the mikveh, he comes out, it becomes a טבול יום. Oh, wow. Now you know what a טבול יום is. Yeah, that's the only part of it. It kept on going. This is different. So our artist, he makes all this from scratch. There's every day there's more pictures, more things, more. געוואלדיג. This is amazing. Wow. I like how it's floating. This is the the ארון crossing the ירדן. The water goes upwards into the שמיים, and then the ירדן becomes dry. And then they found uh, 12 stones that they wrote this, the, the Torah on it. Mm. And the stones, they took the stones out and put it on the, the shore of the ירדן. און די animator לערנט די גמרא פארדעם? דו זאגסט אים וואס צו טון? Yeah, yeah, we discuss it, it's a whole thing, he's used to learning כולל, he knows how to learn. So דו ארבעטסט full time אים צו explain ען וואס דו דארפסט און ווי אזוי דו ווילסט די execution זאל זיין. טומאה וטהרה, this, this, the thing of טומאה וטהרה which is much longer, I don't want to make you guys bored, it was a very long animation, I was on the phone with him for over five hours straight, and he was, I was watching him work in live, I said no you have to do this red, do that, put it like this. און ביסט זייער specific און detailed אין אלע דיינע animations. אוודאי, it has to be a certain way, it has to be that people should enjoy. So you're saying you're ממש trying to, you're doing two things, It's to entertain, you're bringing it to life and you're bringing life into it. די צייטן פון די גמרא האבן מענטשן געלערנט זאכן וואס זענען געווען relevant צו זייער צייט. זיי האבן actually געלערנט וועגן זייער שפראך, אדער וואס מען מעג יא טון וואס מען מעג נישט טון, טאמער מען איז געגאנגען פון די שטאט ביז די שטאט. Even טומאה וטהרה by the way was very relevant cause people were מקפיד on דעם. Today we don't know what טומאה וטהרה איז. Exactly. So yeah I brought it down, it's like COVID, it's like COVID, if I touch you, you can become contaminated, you become sick, disease, you have to wash your hands, you have to go to די מקווה, you know that. The whole תורה שבעל פה, they were living it, that was תורה שבעל פה, it was it was passed on from generation to generation, not not they were living it, they were doing it. ס'איז געווען נייעס פון די טאג, וואס האט אביי געזאגט פאר רבא, וואס האט הלל געזאגט פאר שמאי, און ס'איז געווען א live זאך, so מענטשן האבן דעמאלטס געלערנט, אוודאי האבן זיי געלערנט, ס'איז געווען relevant פאר די טאג, זיי האבן געלערנט יענע topics וואס מ'האט געלערנט דעמאלטס, ס'איז געווען הלכות וואס זיי האבן געדארפט וויסן פאר די טאג טעגליכע לעבן, דא איז די ערשטע מאל זייט יענע צייטן וואס איינער ברענגט like actually יעדע איינציגסטע טאג, יעדע איינציגסטע שיעור, צו די היינטיגע relevancy. און איך מיין דאס איז די successful point, און איך ווייס דו האסט געטרייט צו ענטפערן פארוואס דו ביסט די גרעסטע מגיד שיעור און מענטשן enjoy ען פון אלע מינע, ער האט דיך געפרעגט אלע מינע מענטשן אלע מינע זאכן connect ן, so איך מיין דאס איז די, at least פאר מיך פארוואס איך האב connected צו די שיעור, איז because you know, קודם די שיעור האב איך אויסגעפונען וועגן Meaningful People podcast, די טאג וואס ס'איז ארויסגעקומען האב איך עס געוואטשט, און איך האב געהאט א שיעור ביינאכט but כ'האב געטרעוולט so ס'איז אויסגעקומען אז אסאך מאל בין איך נישט דארט געווען אדער כ'בין געגאנגען צו א חתונה אדער א שמחה so. I want to tell you something, I cut you off for a second, Meaningful People podcast brought a lot a lot of people, hundreds of people to the שיעור, די זכותים that Nachi Gordon has, באמת, every single person that joined the שיעור and learns more Torah because of that podcast, he gets tremendous זכותים, including you joining the שיעור, he gets זכותים because of you, not that it's coming off you, so any person that joins the שיעור because of your podcast, איז אין זכות פון נחי און יעקב לענגער. יא, those are his אייניקלעך. יא, exactly. דאס איז א multi pyramid scheme דאס. טאקע, I wanted to discuss about funding, יא, how do you. It's very expensive, we spend over a million dollars a year. 2000 דירות אין טשיקאגא. I mean it's it's you get a free גמרא. No I don't I don't I don't I support a little bit but I don't I'll tell you something very very interesting story a sad story kind of inspiring story there's a guy from Monsey who כאפט זיך א חיזוק he wasn't very wealthy he said and I really believe this when we give a gemara to somebody these free gemaras, it costs us thirty five. Let's just make this, let's just make this very clear, ווער ס'איז אינטערעסירט אנצוהייבן צו לערנען. Yeah, whoever starts, whoever wants to start learning. מיין נאמען איז יאסי קליין, איך וויל דיך זאגן פון א געלעגנהייט וואס קען טוישן דיין לעבן, דו וועסט קומען דזשוינען ר' אלי סטעפענסקי'ס דף יומי שיעור, ס'האט געטוישט מיין לעבן, ס'האט מיך געטוישט אינגאנצן, דו וועסט קומען הערן זיינע שיעורים, וועסט אזוי הנאה האבן, וועסט נישט חרטה האבן, די טשארטס וואס ער מאכט, די אימעילס, די משפחה, אלע מיני מענטשן אויף איין משפחה צוזאמען לערנען תורה, דו וועסט נישט חרטה האבן, קענסט באקומען א free גמרא delivered צו דיין טיר, מען הייבט יעצט אן א נייע מסכתא, דו גייסט צו די לינק, וועסטו זען א option פון אפאר גמרות וואס דו קענסט טשוזן delivered צו דיין טיר פאר free, קום דזשוינען די שיעור און דו וועסט נישט חרטה האבן. So I want to tell you a very very interesting thing, this guy from Monsey, he decided that he wants to bring more people to Torah, that's it, how do you bring more people to Torah? Through this program, you donate thirty five dollars, and the thirty five dollars goes to Gemara, and we give it to somebody, nobody makes any money, it goes straight to the guy. How many people that start the the שיעור, I I read emails before the שיעור, one of the most common email, cause I get like thirty forty a day. יו טשעינדזשד מיי לייף, איטס איט ביקעים קלישעי, יו טשעינדזשד מיי לייף, יו טשעינדזשד מיי לייף, ביקאוז וויר נאט דזשאסט לערנינג תורה, איטס א לייף טשעינדזש, איטס השקפה, איטס די האול טינג, טשעינדזשד מיי לייף. האו קוד יו טשעינדזש א פערסאנס לייף פאר טערטי פייוו דאללערס? איטס אימפאסיבל. יו קוד גיוו אן אלמנה טערטי פייוו דאללערס, איטס א ווערי נייס טינג, ענד איטס א ביג חסד, באט יו דאנט טשעינדזש יור לייף. העיר יור טשעינדזשינג יור לייף, טערטי פייוו דאללערס, טשעינדזשינג היז לייף. סאו דיס גיי דיסיידעד הי וואס גאנא ספאנסער מסכת נזיר, די האול טינג. הי געיוו, הי ווענט, הי געיוו טען טאוזענט דאללערס, אנאדער טען טאוזענט, אנאדער, קיצור, דען הי סעיז איי וואנט טו ספאנסער מסכת סוטה. ווי דידנט נאו, ווי טאט היז א ביג גביר. סאו הי גאוס ענד היז אקעי, הי סטארטעד גיווינג מאני פאר מסכת סוטה. די דעי, די דעי, מעשה שהיה, די דעי דעט מסכת נזיר פינישד, ענד די דעי דעט סוטה סטארטעד, דיס טערטי פייוו יער אולד יונגערמאן וואס נפטר. היז נעים איז העיר אין די פראנט, ר' מנחם טאפאראוויטש, ענד היז ווייף דידנט איווען נאו דעט הי וואס גיווינג די מאני, הי דידנט איווען העוו די מאני, סאמהאו הי קעים אפ וויט די מאני ענד הי וואס גיווינג גיווינג גיווינג, יו עסקד האו האו איט העפענס, יו נעווער נאו, סאם פער הי גאט א חיזוק רייט ביפאר הי וואס נפטר דעט הי העז טו גיוו א לאט אוו צדקה, ענד דעט וואס די פלעיס, יא. וואו. אנבעליוועבל. ווערי אינספיירינג. באט דאס גייט צוריק צו די טאפיק וואס מ'האט פריער גערעדט וועגן אז ס'קומט א סערטען צייט א מענטש זעהט יו נאו די וועלט איז ס'איז אלע שיינע טויס א עירפלעין וואטעווער סקיאינג דזשעט סקיאינג און. דו יו סטיל ענדזשוי דיס טינגס? דו יו סטיל דו דיס טינגס? יא באט איי דאנט העוו טיים פאר איט. יא באט באט. איי גאו סקיאינג וואנס א יער וויט מיי קידס, איי ווענט אן א סעפארי, איי ווענט אן טו סעפאריס לעיטלי, איי לאוו דיס סטאף, איטס ווערי טשעלענדזשינג קאוז איי דידנט מיס א דעי אין וואן טאוזענט טרי האנדרעט ענד סאמטינג דעיס, נאט וואן דעי, עווערי דעי איי גיוו א שיעור, סעווען דעיס א וויק, זירא וועקעישאן, סאו ווען איף איי גאו אן א סעפארי, איי העד טו ברינג מיי חברה וויט מי וויט דעט עקוויפמענט, יו נאו די די סקרינס און די לייטס און די דיס און די אודיאו, וויר שלעפינג די סעפארי דזשאסט, און די האול דעי איז אראונד די שיעור, ווען עם איי גאנא גיוו די שיעור, ווען עם איי גאנא פרעפעיר א שיעור, און דען ווי העוו טו אפלאוד איט, אין מידל אוו די דזשאנגל יו העוו טו אפלאוד איט, איי קענט עקספלעין טו יו וואט קיינד אוו דיזעסטער איט איז. די די אפלאוד ספיד דער איז לייק יו נאו איט טעיקס ניין אווערס ענד באט פיפל אין אמעריקא אר ווערי אפסעט דעי דידנט געט די שיעור יעט, קיצור איטס אלל אבאוט די שיעור סאו איי טריי טו לימיט אלל די סטאף. ענד איטס פראבעלי נאו יו פראבעלי דאנט העוו עני טיים פאר די סעפארי ענימאר ביקאוז עווריטינג איז אראונד די שיעור. איט רואינס די עקספיריענס, איים סיטינג דער לוקינג עט די לייענס קילינג א באפעלאו ענד איים טינקינג אבאוט די שיעור, איטס לייק איי קענט ענדזשוי איט ביקאוז איי גאטע גאו, רבותי לעטס גאו לעטס גאו לעטס גאו. סאו לערן אבאוט לייענס עט די טיים דעט יו וויזיט די סעפארי. איי געיוו א שיעור וואנס וויט לייענס, דער ווער לייענס רייט נעקסט טו מי ענד איי געיוו א האול שיעור, עקשעלי נאו דעט וואס וואן טינג באט איי איי עקשעלי וואס האלדינג א לייען, ווי ווענט טו א פלעיס ווער יו קוד טאטש א לייען ענד איי געיוו א שיעור, עיט מינוט דף אן די, יו קוד לוק איט אפ. איי וואס טאלקינג טו סאמאן ענד הי וואס הי אסקד מי האו דאז האו דאז הי דו איט ביקאוז טעקניקלי א פיו יערס אגאו ביפאר יו סטארטעד לעטס סעי ביפאר יו סטארטעד דיס ביג זאך דיס וואוד בי קאנטראווערשעל דיס איז א קאנטרא די וועי אוי דיס איז יור פירסט קוועשען? נאו איי וו איטס די פירסט אפישעל קוועשען. אקעי אקעי יא איטס נאט מיי קוועשען איטס סאמאן עלס. איטס איטס א קאנטראווערשעל טייפ אוו וועי אוו לערנינג תורה יו לערן איף יו איף לעטס סעי איי קאם טו ישיבה יו נאו איים א רבי אין מתיבתא און און וואט דו יו קאל איט ישיבה קטנה רייט לייק ווי קאל איט איי דאנט נאו איי קאל איט מתיבתא באט יו קאם אין ענד יו סטארט טיטשינג די וועי יו טיטש יור טראון אוט אין א סעקאנד, איטס איטס טו איטס טו פאן, איי מין איי דאנט נאו וויטש ישיבה, מעיבי א דיפרענט ישיבה, איטס טו מאטש פאן, וויר וויר טאוט דעט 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 איטס ווערי סיריעס, ווערי דריי, ענד ווערי רידזשיד. סאו איל טעל יו די אמת, אמת אמת, איז יור קוועשאן דאן? איי דאנט וואנט טו. נאו איי דזשאסט וואנט טו נאו האו דיד האו דו יו טינק לייק איף יו וואלדנט העוו דעט דיס מעני פיפל וואלד יו בי לייק בענד לייק האו דאס דעט ווארק האו דו יו געט אלאנג וויט אדער פיפל? איי טוק אינספירעישאן, איים נאט דזשאוקינג, פרום די בעל שם טוב. יו טינק סינגינג וואס וואס נארמאל טו סינג ביי דאווענינג טו טו דיס? ראדיקל. פיפל ווער ווערי ווערי רידזשיד ענד הי סעד די דזשענערעישאן נידס איט ענד דעי סטארט סינגינג ענד מאר געשמאק ענד איים לוקינג איף איף יו וואנט טו בי סיריעס ענד איטס טו פאן טו מאטש פאן פאר יו דערס א טאוזענד אדער שיעורים איי פראמיס יו דעט יו וויל פיינד פלענטי אוו פיפל דעט אר ווערי ווערי סיריעס ענד דיס ענד דעט. די פרוף איז אין די פודינג, די למעשה פיפל וואנא אינדזשוי, דעי קאם אוט, ענד ביי די וועי וויר ווערי ווערי אינטא ריעל פשט, סאו פיפל אר געטינג גוד אנדערסטענדינג אוו די סוגיא, מעיבי איווען מאר דען דען אדער שיעורים ביקאוז דערס פיקטשערס ענד אילוסטרעישאן ענד ענד עט די סעים טיים איטס געשמאק, סאו יו נאו די סוגיא וועל, יור העווינג פאן, געשמאק טו דו די דף. איטס אסור טו העוו פאן. איי ספאוק אין א ישיבה, איי גאו אראונד א לאט, ס'קומט מיר אויס צו רעדן פאר בחורים אין ישיבות, און כ'האב געמענטשענט די איידיע פון אז היינט איז נישט דא בעצם קיין שום תירוץ פאר א מענטש נישט צו לערנען, ווייל. ס'איז דא אזויפיל צו ס'איז גמרות מיט ס'איז דא צענדליגע מיני גמרות מיט די פשט מיט יענע פשט מיט אידיש ממש יעדע ווארט אויסגעטייטשט שיעורים קענסט אויסהערן סאו די די משגיח וואס איז געזעצן דארט ראש ישיבה איך ווייס נישט וואס ס'איז מנהל וואטעווער וואס איז געזעצן דארטן אין די זייט האט מיך איבערגעהאקט ער זאגט איך וואלט דיך קיינמאל נישט איבערגעהאקט אינמיטן אינמיטן א דרשה און איי וואלד נעווער דו איט באט איך פיל אז איך מוז עפעס זאגן איך זאג אקעי. ט, לאמיר נישט פארגעסן פון עמלות התורה. אוודאי איז דא היינט געשמאקע שיעורים מיט געשמאקע וועגן צו לערנען, אבער ס'איז נאך, א מענטש דארף נאך אלץ וויסן אז ס'איז דא אזא מין מושג פון עמלות התורה ווי מען זעצט זיך אוועק מיט א גמרא און מען הארעוועט דורך א בלאט, סאו אבוויעסלי ס'איז דא מענטשן וואס דעיר נאט קעיפעבל אוו דואינג דעט, צו ווייל ער איז פארנומען מיט די ארבעט, צו פאר וואטעווער ריזען. קומט אזא מגיד שיעור און ער זאגט ווייסטו וואס, לאמיר נישט אוועקלייגן די גמרא וועגן דעם, לעטס מעיק איט פאן, לעטס מעיק איט ענדזשויעבל. ס'נעמט נישט אוועק די קאנסעפט אז ס'דארף נאך אלץ עקזיסטן עמלות בתורה, ביי די וועי ער טוט דאס יעדן טאג, כדי ער זאל קענען געבן די פאן שיעור קומט קודם עמלות, ער דארף זיצן מיט א גמרא, ער דארף זיך אנגרייטן, ער באקומט נישט די פאן שיעור ווען ער ווען ער לערנט עס פאר די ערשטע מאל, ער דזשאסט ער דעליווערט עס ווייטער, איטס ריעל ווארק, תורה איז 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 דא וועגן תורה נקנית בעמל און ס'איז עמלות, ס'איז איט טעיקס ווארק, איך קוק עס אן אין א געוויסע וועג, און און מעיבי איים ראנג, מעיבי איים רייט, איך ווייס נישט, באט אזא געשמאקע שיעור וואלט איך געזאגט איז אן עמעזינג סטעפ סטול אינטו עולם התורה. ביוטיפול, סאו איי וואנא איי וואנא עד טו וואט יור סעיאינג, קאז וואן אוו די ביג פראבלעמס איז דעט פיפל העוו עקסקיוסעס, וויי אר יו נאט לערנינג תורה? יו נאו דעט תורה איז דזשאסט עז אימפארטענט עז פוטינג אן תפילין עווערי דעי, רייט? איטס ותלמוד תורה כנגד כולם, עוועריבאדי נאוס דעט תורה איז די טאפ, דערס נאטינג ביגער דען תורה, רייט? נאובאדי ארגיוס אן דעט. תפילין יו העוו טיים פאר, באט טו אפען אפ א ספר, סאמטיימס יו גאו אן וועקעישאן, יו דאנט אפען אפ א ספר פייוו דעיס סטרעיט, סאמטיימס, ענד פיפל רייט טו מי, ווי העד א חסידישע יונגערמאן, הי ליווס נאו אין אין טאראנטא, הי טוק איי פארגאט וואט איטס קאלד, מוריני, די טעסט, עלעווען האנדרעט דף טעסט, היז קלויזענבורג, צאנז, הי טוק עלעווען האנדרעט דף טעסט, גמרא רשי תוס' ניו איט קאלד, טווייס הי טוק די טעסט, הי גאט מעריד, הי דידנט אפען אפ א ספר פאר עיטין יערס. עיטין יערס. ענד איי העוו אימעילס לייק דעט אווער ענד אווער, סאם פיפל דידנט לערן פאר טערטי יערס, וויי? דערס א לאט אוו עקסקיוסעס, באט יו טאטשד טו אוו דעם. וואן אוו דעם איז עמלות התורה, בתורה. די ראש ישיבה הי הי קאנסטענטלי גאט עמלות בתורה, עמלות בתורה. סאו יו געט מעריד, ענד אלל אוו א סאדען יו האוו טו גאו ווארק, באט די ראש ישיבה סעד עמלות בתורה, סאו איים נאט גאנא איים נאט גאנא דו די דף יומי, דאס איז פאר פשוטע מענטשען פאר בעלי בתים, איי האוו טו בי עמל, איך גיי איך גיי לערנען בעמלות ווען איך קום צוריק הארעווען. הארעווען, הי קאמס האום, היז סאו טייערד, סאו אפען אפ א ספר, דו סאמטינג, נא נא נא, עמלות בתורה, סאו נאט טאנייט, טאמאראו, איים גאנא געט א חברותא, ענד ווער גאנא דו עמלות בתורה, ווען? טרי טערטי אין די מארנינג ביפאר שחרית, אקעי, סאו איי מיסד מיי אלארם, נאו איי גאו טו ווארק, איי קאם האום, ענד ענד איט קיפס אן גאוינג אווער, א דעי גאוס ביי, טו גא, א וויק גאוס ביי, עמלות בתורה, איי אנלי עמלות, איי קענט דו דיס באלעבאטישע סטאף, ענד דען, סאו די פוינט איז, דעט. לערן, פירסט יו לערן, לערן דף יומי, פאן, נאט פאן, יומי, עוורי דעי, דעטס מיי, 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 איי לאוו סעיאינג, איטס נאט אבאוט די דף, איטס אבאוט די יומי, טו לערן עוורי דעי, אן וועקעישאן, אן יום כיפור, אן די סאפארי, אין אין די קעטסקילס, ווען יור סאן געטס מעריד, און ווען יור סאן העז א ברית, און ווען, עוורי סינגל דעי יור לערנינג תורה, סאו איטס נאט עמלות, ווי נאו, אקעי דיפ אין אר הארטס איט שוד בי עמלות, באט איף יו דאנט העוו איט, סאו נאט טו לערן בכלל, דעטס די פראבלעם. דעטס וויי דערס סאו מעני פיפל אוט דער דעט דאנט לערן עט אלל, ביקאוז די ראש ישיבה טאלד דעם עמלות בתורה, ענד היז רייט, באט נאט פאר עווערי סינגל פערסאן. סאמטיימס יו ניד טו דו די סמאל, דו די פאן לערנינג, ווען יו קען גאו אן די וועי, אן די טרעין, אין יור קאר, יו וואטש סאמבאדי עלסעס שיעור, עט ליסט יו גאט סאם תורה אין. איף יו גאנא העוו טיים פאר עמלות בתורה, געוואלדיג! באט מעני טיימס יו דאנט העוו. דאס איז געשען מיט מיך, האט ער געזאגט נאכן הערן יענע מינינגפול פיפל פאדקעסט, ווען איך איך האב יעדע נאכט א שיעור, איך בין געגאנגען צו א שמחה אדער עניטינג, איי וואס העפי, איך האב געהאט א גוטע שיעור, איך האב עס געהערט אויף טו עקס אין די קאר, און יו נאו איך האב געהאט די יומי, און דאס איז וואס האט מיך אמת'דיג אינספייערט, די יומי. ביי די וועי, ריגארדינג וואס דו האסט געמענטשענט וועגן וועקעישן, כ'האב לעצטנס געהאט די שמועס מיט איינעם, כ'האב געזאגט, זייער אסאך מענטשן קוקן אן. איך בין בעצם א מענטש, יא, איך דארף ארבעטן, איך דארף ברענגען פרנסה, איך דארף דאס, וואטעווער איך האב צו טון, נאכדעם האב איך טעקס וואס איך דארף באצאלן, איך דארף לייגן תפילין, איך דארף דאווענען, און און מיין טעקס איז גראדע זייער הויעך ווייל איך דארף דאווענען דריי מאל א טאג מיט מנין, עקארדינג צו וויאזוי מ'האט מיך געטרעינט, און מיין טעקס איז אפילו אז איך דארף האבן יעדן טאג א שיעור, ס'איז פארט פון די טעקס וואס איך דארף באצאלן, וויאזוי זאגט יענער? איך שטיי אויף אינדערפרי, איך דאוון, איך לערן, און יעצט קען איך אנהייבן מיין טאג. וואס הייסט אנהייבן דיין טאג? די דאווענען די לערנען איז געווען האסט באצאלט טעקס, און יעצט הייב איך אן מיין טאג. יעצט וואס געשענט צו די מינע מענטשן? איינמאל א יאר באקומט ער א טעקס ריטורן, ס'הייסט וועקעישן. יעדן איינעמ'ס טעקס ריטורן איז אנדערש, איינער ווערט פטור פון מנין, איינער ווערט פטור פון מנחה מעריב, איינער ווערט פטור פון זיין שיעור, ער האט יעצט א טעקס ריטורן, יעצט איז ער אויף וועקעישן. פארוואס? ווייל זיין לערנען און זיין דאווענען איז נישט פארט פון אים, ס'איז עפעס אזא טעקס וואס ער דארף באצאלן, ווען ער באקומט א טעקס ריטורן איינמאל א יאר, אטעמט מען אפ, א מחיה, מען קען גיין אין קאנטרי, מען באקומט יעצט טעקס ריטורן. די איידיע פון פון איטס נאט די דף איטס די יומי, איטס איט שוד ביקאם פארט אוו יו, ס'איז נישט כ'האב געדאווענט כ'האב געלערנט און יעצט הייב איך אן מיין טאג, ניין, דאס איז דיין טאג, דו דארפסט, גראדע דארפסטו אויך ארבעטן, גראדע דארפסט, דארפסט ארבעטן אסאך, יא פאר דיר איז באשערט צו ארבעטן אסאך, מאכן ווייניג געלט, איטס פארט אוו די ביזנעס. But one very very important thing, if you look at the daf yomi or learning that it's, like you said it's a tax, it's something you have to do, no, it's something that changes you and makes you a better person, you want to make more money? לערן די דף. יו וואנט טו בי א בעטער פאדער, א בעטער האזבענד, לערן די דף. באמת. פיפל אר ביקאמינג, דער טשעינדזשינג דער האול עטיטוד, עווריטינג. איטס פרי סייקאלעדזשי, יו דאנט האוו טו פעי דאוז גייס טו האנדרעט דאללערס ען אווער, יו קאם יו דו די דף, איטס געשמאק, יור האול לייף, יו געט יו געט א ברעד אין די מארנינג, איטס יור האול לייף איז איז מאר מאר פאן, מאר געשמאק, מאר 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 אבאוט די גוד, לעס אבאוט די בעד, איטס דזשאסט איטס א לייף טשעינדזשער, איטס א לייף טשעינדזשער. דערס א פעימאס גמרא, דערס א מחלוקת וואטס די מאסט, יו קענט סעי די מאסט אימפארטענט פסוק אין די תורה, באט די מאסט פאוטענט מעיבי, די מאסט אינספיירינג, און דערס א מחלוקת, וואן סעיס שמע ישראל, וואן סעיס דיס, און די אדער וואן, איי טינק איט וואס רבי עקיבא, איטס נאט א גמרא? רבי עקיבא סטוד אפ ענד סעד את הכבש האחד תעשה בבוקר ואת הכבש השני תעשה בין הערבים, ענד עוועריבאדי סעד. דיס איז איט, דיס ווי אלל אגרי וויט יו, און איטס די עווערי סינגעל דעי, די דעי אין דעי אוט, דזשאסט די רעגולער טינגס. אן די סעים נאוט, יהושע בן נון. איטס א מדרש דעט נאובאדי נאוס ווער איט איז. אה, מדרש. אה, מדרש פליאה. ס'איז דא א דאס אז יהושע בן נון איז געווארן, האט איבערגענומען משה רבינו, נישט ווייל ער איז געווען די גרויסע, ער איז געווען די שמש, ער איז נאכגעלאפן משה איבעראל, און ס'איז דא לשונות, איך וויל עס נישט נאכזאגן ווייל איך קען נישט די פונקטליכע לשון און איך ווייס נישט פונקטליך וואו ס'שטייט, אבער ממש ער איז געווען אזא די נאכשלעפער פון משה, מ'האט מ'האט אים אראפגעקוקט, ער וואזנט, ער איז געווען, ער איז נישט געווען די גבאי וואס איז געשטאנען אין די בעק ביי די פיקטשערס, ער איז געווען דער וואס האט עקשעלי אריינגעברענגט די עפל, ווייסט איך מיין, און מ'האט עס איבערגענומען פון אים אראפצולייגן, ער האט נישט באקומען, ער איז נישט געווען ריספעקטעד בכלל. און למעשה איז ער געווארן די מנהיג פון כלל ישראל האט איבערגענומען משה פארוואס? פאר איין ריזן ווייל ער איז געווען תמידי ער איז אייביג געווען ביי משה נאו מעטער וואט נישט שאואינג אפ משה רבינו איז ארויף געגאנגען פערציג טאג אין הימל ער איז געבליבן שטיין ביים בארג ווארטן פאר משה ער האט נישט מיטגעהאלטן די עגל ער האט נישט מיטגעהאלטן גארנישט משה רבינו איז אראפגעקומען פון די בארג איך בין דא. ער האט געוואוסט משה רבינו איז ארויף פאר פערציג טעג. גיי, איך ווייס נישט וואס, טו עפעס אין די מין טיים. גיי מאך א לעבן, עס מן, איך ווייס נישט. נאו, ער איז געווען תמידי מיט משה יעדן טאג. ס'נישט געווען קיין מעשה. סאו, איטס נאט אבאוט די דף, איטס אבאוט די יומי. עווערי סינגל דעי. ענד מעיק איט, וואט איים סעיאינג איז, מעיק איט פארט אוו יור לייף, נאט עז א טעקס דעט יו העוו טו פעי. רייט, יור נאט דואינג סאמטינג, יו אר סאמטינג. ענד ביי ליסטענינג טו א שיעור דעט איז געשמאק, און און איטס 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 מאר דען, ס'איז מער ווי שוגער קאוטעד, ס'איז די זאך אליינס ווערט צוקער, אוטאמעטיקלי יו געט דראון טו איט, ס'ציט דיך, ס'איז. ס'האט א משוגענע פול, יא. סאו, יעצט לאמיר גיין צו די עד ברעיק, ביקאוז ס'הייבט אן ווערן שפעט און זיי גייען האבן טענות אז ס'איז צו סאך אריין אין די עפיסאוד, זיי האבן עס געוואלט האבן די ערשטע האלבע שעה. אקעי, באט ווער ס'האט אויסגעהערט די עפיסאוד וועט אויסהערן ווייטער אויכעט. סאו וויופוינט אקעדעמי, וויופוינט אקעדעמי איז כלל ישראל'ס פרנסה פאן טרעגער. איך ווייס דו קענסט אידיש באט דו ווייסט וואס כלל ישראל'ס פרנסה פאן טרעגער מיינט? איטס די פארט ראנער אוו פרנסה? יא, פאן טרעגער איז די גיי דעט ראנס אין די פראנט וויט די וויט די פלעג. רייט, און ווי דיסקאסט לאסט טיים דעט איטס רילעיטעד טו די וואסער טרעגער, באט וויל זיי האבן אלע מיני קורסעס פאר מענטשן וואס ווילן זיין פראפעשענעלס און ווילן האבן היי פעיאינג סעלעריס, ארבעטן ווייניגער און מאכן מער געלט. יא, צו קענען לערנען די רעסט פון די טאג. סאו וויופוינט האט קורסעס פאר מענטשן וואס ווילן זיך לערנען איי טי. און זיי האבן. פאטאשאפ, אילוסטרעישאן, דיזיין. ווען מ'מאכט א אלל דף עפפ, און מ'וויל מענטשן זאלן קענען קליקן, זאל נישט פילן ווי די באטענס זענען אףף און ס'איז אויף די ראנג פלאץ, אדער ס'זאל זיין שיין דיספלעיד, מ'זאל קענען צוקומען צו די שיעור, דארף מען האבן א UI און UX, יוזער אינטערפעיס און יוזער עקספיריענס, צו קענען האבן א סמוד און שיינע עפפ, סאו זיי לערנען אויס וועב בילדינג, דיזיין, UX און UI. I wish I knew all these things, Photoshop, these are all things that I could have used for the שיעור. That I could have used for Torah as well, correct. ער נוצט עס עקשעלי, דיינע חברה נוצן עס. Yeah, he himself, imagine how much money you could save. Yeah. And how much more time you can spend on the שיעור. ביי די וועי, מען זאגט יעצט מיט מיט AI, כ'האב נעכטן נעכטן ביינאכט געהערט א מורא'דיגע ליין וועגן AI, ווייסט מען האט דאך מורא אז ס'גייט איבערנעמען גרעפיקס, האט איינער געזאגט אז די זאך פון AI איז אז קאסטומערס גייען יעצט מוזן מסביר זיין פאר AI וואס זיי ווילן, סאו אלע גרעפיק דיזיינערס קענען זיין רואיג. יא, בעסיקלי אז זיי גייען עס נישט קענען עקספלעינען. ווייל זיי קענען עס נישט עקספלעינען פארן פארן גרעפיק דיזיינער, זיי עס קענען עקספלעינען פאר AI. יא, סאו. סאו די איידיע פון קענען פאטאשאפ, א מענטש אזוי ווי אים למשל, ווען ער זאל קענען זיך אליינס עקספרעסן אויף פאטאשאפ אן עס דארפן מסביר זיין פאר יענעם און יענער זאל עס טון און נאכדעם זאגן פאר אים ניין, טשעינדזש אהער טשעינדזש אהין. סאו גיי צו viewpointlearn דאט קאם היינט און סיין דיך ארויף צו זייער קורסעס, וויופוינט איז די פלאץ ווי די גוטע לערנען פון די בעסטע. האט איר פראבלעמען מיט אייער קולינג אדער היטינג? רופט דעם פרא, עס פרא מעקעניקל, וואס סערוויסן און ריפעירן מעינטעינען קלינען סיי וועלכע קאמערשעל אדער רעזידענשעל סיסטעם, רופט דעם פרא היינט אויף סעווען וואן עיט סעווען טו זירא סעווען טו זירא זירא, עס פרא מעקעניקל, דיין באקוועמליכקייט צוריק פאראייניגט. און אונז זעמיר צוריק ברוך השם. וואס א נייס ברעיק. פון ווי קומט די מאוסט פעימאס גוד מארנינג רבותי? וואט איז דיס? פון ווי קומט עס? וואס איז פשט דערפון? הגם ביי אונז אין קעמפ האט מען עס געטון פאריגע זומער יעדן אינדערפרי ביי פרישטאג, און אם ירצה השם די זומער וועט מען עס ווייטער טון, סאו וויר קאנעקטעד טו דף יומי. ביי די וועי, יו וואנט טו העיר ען ענסער דעט יו'וו נעווער הערד ביפאר אין יור לייף? העז נאו שייכות טו וואט יו דזשאסט עסקד מי. איי גאטע טעל יו די סטארי. אקעי. ADD דזשאסט קיקד אין. מיי פאדער עז מאטש עז היז א ליטוואק יוזט טו גאו טו די ריבניצער רבי זכרונו לברכה אלל די טיים ענד איי גאטע סעי דיס איז א שטיקל גאווה באט דערס א ווערי אינטרעסטינג נקודה העיר איי יוזט טו גאו טו הים וויט מיי פאדער ענד הי וואד פוט מי אן היז לעפ ענד הי וואד טעל פיפל דיס גיי איז גאנא בי די גדול הדור. דעטס וואט הי סעד אבאוט מי. סאו מיי אינטייער לייף, איווען דאו איים נאט חסידיש לייק דעט, באט די ריבניצער רבי סעד, סאו איי גאטע דו סאמטינג וויט מיי לייף. וואט וואס יור קוועשאן נאו? אה, גוד מארנינג רבותי. מעשה שהיה, אמת. יא, יו קען גאו עסק מיי פאדער, איטס אן אינטערעסטינג טינג, איים נאט גאנא בי גדול הדור, ענד איי אלוועיס טאט מעיבי הי מענט אייל בי די ריטשעסט, קאוז יו נאו די תורה, די גמרא אלוועיס סעיז גדול, תורה גדולה במקום אחד, סאו גדולה מיענס וועלט, סאו איי וואס לייק אקעי דעטס פראבעלי וואט הי מענט, לעט מי גאו אן דעט, אייל געט מאר אפארטמענטס, מאר אפארטמענטס, דער וואס אלוועיס סאמטינג סובקאנשעס לייק העי איי גאטע דו סאמטינג, איי דאנט וואנט טו דיסעפוינט די ריבניצער רבי, יו נאו וואט איי מין? היז גאנא בי דיסעפוינטעד עט די ענד אוו די דעי קאוז איים נאט גאנא בי גדול הדור. נאו באט די קוועשאן, די קוועשאן איז וואט מיענס גדול הדור? גדול הדור קאוד מין די מערסטע געלערנט, און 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 קען די מערסטע, און גדול הדור קען מין אויפטוהן די מערסטע. די מאסט לוקד אפ טו פערסאן, איי מין. די מאסט וואטשערס, די מאסט וויוערס אוו די שיעור. אקעי, סאו דעטס וואט איט איז, איטס די מאסט די דף יומי גדול, אקעי פיין. איים טעיקינג אוט א קאמפליטלי דיפרענט טינג פראם די סטארי. באט דאנט פארגעט טו גאו בעק טו גוד מארנינג רבותי. די רימניצער האט געהאט אפענע אויגן און און איז געווען א הייליגע איד און ער האט געזען אז ס'זיצט דא א קינד וואס גייט פארשפרייטן תורה אין די וועלט. דאס איז נישט די חכמה פון די מעשה, די חכמה פון די מעשה איז אז די קינד וואס האט דאס געהערט האט עס ארומגעטראגן מיט זיך א גאנץ לעבן אז איך האב דא אן אחריות ווייל דער רימניצער האט געזאגט אז איך דארף עפעס אויסוואקסן. דאס איז אסאך גרעסער. הי מעיד מי פיעל גילטי. יא, סאו ס'מיינט אז מ'גייט אמאל מ'הערט א ברכה פון א צדיק, אקעי, די צדיק, ניין, די צדיק האט אפן געזען, מיט וואס וואקסטו אבער יעצט ארום פאר די רעסט פון דיין לעבן? דער מענטש האט ארומגעוואקט אז. איך האב דא א געוויסע אחריות, דאס הייסט, דער רבי האט געזאגט אז איך גיי זיין גדול הדור, ס'איז א מורא'דיגע זאך, סאו בעק טו די קוועשאן אוו וועיר דאז דיס גוד מארנינג רבותי קאם פראם? איי האוו נאו איידיע, איט דזשאסט דעוועלאפד, איי יוזט טו סעי גוד מארנינג, און דען גוד מארנינג רבותי, און דען איי סטאפד איט, איי סטארטעד געטינג אימעילס און דעי סעד יו נאו יור רואינינג מיי דעי, איי קענט סטארט א דעי וויטאוט גוד מארנינג, איט גיווס מי די חיות, איטס האו איי וועיק אפ, איטס מיי קידס, סאו איי סעד אקעי, און דען דעי סעד באט וועיט א מינוט יו יוזט טו סעי אה. סאו איי נעווער סעד אה. יא, יו יוזט טו סעי גוד מארנינג אה. סאו איי סעד אקעי אה, וואטעווער יו וואנט. And I can't stop it because if I stop it I get all these hate emails. And I, I personally don't care so much for, for it, but it just became like a thing, you know. And then if I don't say, if I don't finish the shiur and have a wonderful day, I get emails. הייתכן, you, what do you, you didn't give the, the ברכה. I, I so hear. that's it. You got to be careful. Very it happens to be that good morning רבותי ah is ראשי תיבות Gemara. Oh. Gimel, Wow. Mem, Reish, You knew this? Aleph. No. Who told you this? Everybody, everybody knows. Wow. Good morning, רבותי. Ah. This ווען is, this האסטו is stuff דאס in the אויסגעפונען? internet. uh, This is This this is not געוואלדיג. No, This is seriously, next ווען- level. ווען האסטו אויסגעפונען דאס? Nah, a long time ago. נאך אין beginning. Okay, that happens Dem to האט ער be געזאגט, something it's like very. that. Every, every, every month somebody writes, and by the way, you should know that Good Morning רבותי is also ראשי תיבות. They figured it It out. was his epiphany. Yeah. און ווי איז עס מיר נישט בייגעפאלן? Yeah. What is the biggest challenge for you? To stay humble. no, the Not challenge bad. is the challenge is to the grind every single day. I wish that I had one day off a year. Just one day. There's no days off. Zero. By my son's חתונה, by my son's חתונה, stopped the in the middle of the dancing. I went to the side, gave a shiur. There's no, there's no breaks. My daughter, here, listen to this. My daughter, my first אייניקל. My daughter was in the hospital. They called me up and said, "Oh, she's." A-. So I ran to the hospital. Then I said, "Okay, but I have to give a shiur." So I came back home. My, my wife said, "Come right now, come right now." So I come, and I don't like saying the story because it's, it's a sad story about me, and I look down at myself for it. But my daughter, she lost consciousness. She was not. She was not conscious, and I had to leave. I had. I have to go give a shiur, and I went, and the עולם was waiting. I was like 10 minutes late this shiur, and then I found out during shiur she was fine. She had a little surgery and this and that, but there's no there's no break. There's a, your daughter could be unconscious, your son could be getting married. You gotta go. You got the day in day תמידי. It's a little It's amazing משוגע. I because wouldn't do that now Technically, today, you but it could was just do- But technically, you could do in one day two shiurim No. recording for the next It's day. not- every not- day. not- Then it's not, not- it's not, not יומי. it's not יומי. Wow. No, ער רעדט וועגן דיין fans, וואס ווארטן פאר די שיעור. גיב די שיעור, דריי שיעורים אויף אמאל. דאס געזאגט נעכטן, אז Doesn't matter. It's not יומי for him. וואס ער קען לערנען anyway, ער קען לערנען די דף. Yeah, no. This is, this, ניין. the, those people that are waiting, those people that are, that came to the shiur. געווען על, ביסטו דארט געווען? איך בין געווען פרשת יתרו מיין איך נאך אמאל דארט. און דאס געהאט דיין חברותא דארט פארגעלערנט. But דו האסט פארגעלערנט אין Chicago מיין איך דעמאלטס. Yeah, I gave a But- shiur in Chicago. But דיין שיעור באקומט א מגיד שיעור, דיין שיעור האט actual א מענטש וואס זיצט דארט. No, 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 not not usually. No, usually it's uh, me live on the screen. You came at a time that maybe there was a problem with the, the tech problem, but I give the shiur in here last night in Borough Park. I gave the shiur for the 7:15 in the morning people. We're one דף ahead in Borough Park because it goes by Ramat Bet Shemesh 7:15 in the morning. So, uh, so נעכטן האסטו געזאגט, אז דו האסט א problem מיט דיין, מיט דיין hip. Yeah, און דו ווילסט ווארטן ביז Can't נאך talk די about it. ביז Yeah. נאך די cycle צו That's טון. right. So record דריי טעג, נעם א surgery and just, you know, לערן דארט דאס. No. But Come on, then in. it's not, It's because gonna it's ruin not it for about the me. days וואס ער זאגט, it's not about the דף, it's about the I'm יומי. scared that if I stop one day, it's all over for me. No, it's true. I have a certain personality. I have to. איך האב איינעם אין בית מדרש און געזאגט, אז איך לערן מיט Eli Stefansky. דער זאגט, יא, איך האב געהערט וועגן אים, ער גייט נישט last ן. You know, ער גייט אויפגעבן, ס'קען נישט זיין, א מענטש קען זיך נישט dedicate זיין גאנצע life. און דער איז been a very while. fun פאר איין מסכתא. I love those guys. They give me more and more. You can't dare me. That's one thing. You tell זאג me מיך- you can't jump off the building. I'll ju- גיב אים נאך א מסכתא, צוויי, When was דריי. it? How long ago was יא, this? דאס איז געווען א יאר א האלב צוריק. Okay. So, ער זאגט מיר, גיב אים א מסכתא, צוויי, דריי, he's over. ער גייט, ער גייט נישט קענען ענדיגן די cycle. איך זאג אים, דו האסט אזא גרויסע אחריות און דו האסט אונטערגענומען That's אזא right. זאך. Like, אפילו טאמער דו That's ווילסט, the- קענסט נישט עכט right. אויפגעבן. That's right. I wanted that אחריות, and I like that אחריות. I like that push. I'm saying you're But asking me it's what's the also biggest the challenge. I'm not biggest challenge. complaining. Just Wow. that's uh, You, you miss the life from before? there's a lot of געשמאק stuff. Yeah, I mean I didn't forget about it, but the, the the little things like spending time with my wife, with my kids, it took a big toll. It takes a big toll. I don't. I, I went to a restaurant once uh, in the last year. I used to go every week. You know, it's like certain things just you gotta, you gotta how, sacrifice. How, are you, how do you... I miss. You know what I miss the most? Sleep. I could sleep געשמאק every day, 9 hours, 8 hours, no more. No how, more do, than that. how does this affect your family, good or bad? You know, it's hard to tell, but I do spend. I don't spend as much time with them. I learn in my house, and I, I we built a, a place for me to learn that looks into the kitchen, so my wife could see me the whole day. So she has one thing over everybody else when people leave the house and go to work. באט אין טערמס אוו ספענדינג קוואליטי טיים איטס לעס. באט מיי קידס דעי ענדזשוי איט, דערס א פיו פערקס דעט קאם וויט איט. דעי העוו א סעלעבריטי פאדער. איי מין, נאו, איים סעינג וואטעווער איט איז. מיי אולדעסט סאן פאר אינסטענס, הי איז טווענטי סעווען יערס אולד, סאו ווערעווער הי גאוס דעי סעי, אה, סטעפאנסקי, יו רילעיטעד טו ר' אלי? היז לייק, הוז ר' אלי? הי פלעיס דיס האול, הי דאזענט, הי דאזענט טעל, הי דאזענט לייק איט, יו נאו, דיס ווי העוו א לאט אוו, ווי העוו די די קידס אין אווער פעמילי דעט אר לייק מי, און די קידס אין אווער פעמילי לייק מיי ווייף, סאו דעי העוו די ענווים און די אפעסיט אוו עניו, יו נאו וואט איים סעינג? סאם לייק יא אוו קאורס יא דעטס מיי פאדער, און די אדער וואנס לייק נאו איי דאנט נאו וואט יור טאלקינג אבאוט. עסומינג, איי דאנט נאו איף יו וואנט טו טאלק אבאוט, באט עסומינג דעט יור ווייף, יור ווייף איז ווערי מחשיב תורה איף שי איז ווילינג טו גאו אלאנג וויט דיס לייף, ווער דאז ווער דיד שי פיק איט אפ? סאו שי איז עקשעלי שי קעים פראם א מאר אוו א מאדערן האוז, הער פאדער איז א איז א איז א סורדזשען, באט הי לאווס לערנינג, הי איז א מגיד שיעור הימסעלף אן שבת, ענד שי גרו אפ סיאינג תורה אין הער האוז, הי איז עני עני עקסטרע מאמענט דיס מיי פאדער אין לאו די סורדזשען העז עני מאמענט הי לערנס, סאו הי העז א חברותא דעט קאמס עווערי סינגעל דעי טו די האוז, הי לערנס אין די קאר, איף יו בארא היז קאר יו גאנא העיר תורה קאמינג אוט אוו די יו נאו די טעיפ וואטעווער די סי די, ענד הי גיווס שיעורים, הי גיווס א עיון שיעור, הי גיווס די דף יומי שיעור, סאו שי סא איט, ענד שי ניו ווען איי גאט מעריד איי טאלד הער דיס איז מיי דריעם, ענד שי סעד אה לוק עט יו יו נאט גאנא, סאו איי סעד יו נאו. די דריעם איז דעיר און די דריעם קעים קעים טרו. טו פרואישן. יא, ברוך השם. לעט מי, דערס א קוועסטשן דעט איי עסק א לאט אוו פיפל, ענד איי עסקד איט העיר לאסט טיים ווען איי וואס סיטינג אין דעט סיט. וואט איז יור סטראנג פוינט? וואט איז יור כח? אוו, איי דאנט נאו. איטס א גוד וואן. ביקאוז וואנס ווי פיגער דעט וואן אוט, ווי קען ממש פוט איט עני אין עניטינג דעט ווי דו. וויי? דעטס וואי איי טאלד יו עוועריבאדי העז א סטראנג פוינט, יו העוו טו פאוקעס אן יור אוין סטראנג פוינט. דיס איז פאר ענטערטעינמענט פערפעסעס אנלי. יא, אייל טעל יו פאר אינסטענס רייט, איי אלוועיס סעי מיי סטראנג פוינט איז סטארי טעלינג. ענד איי ברינג דיס סטראנג פוינט טו עניטינג אין לייף דעט איי דו, וועדער איי העוו טו ראן ען עווענט, אר איי העוו טו טעל א סטארי, אר איי העוו טו, יו נאו, איים איטס ווערי אינטערעסטינג קאוז דעטס וואן אוו מיי סטראנג פוינטס, איים אלוועיס, איים א סטארי טעלער, איי מעיק אפ מעשיות שכמעט היו אבאוט מיי סעלף, איי דאנט מעיק דעם אפ, די סטאריס, נאו איים א סטארי טעלער. מעשה שכמעט היו. סאו לעט מי, מעיבי דיס איז וואט איט איז, די איידיעס אוו ברינגינג די גמרא אינטו ריעליטי און אינטו לייף, קלעריטי. איז יור אימעדזשינעישאן. אין א סענס, רייט? יור נאט, יור קריעטינג דיס. יו סיט וויט אדער פיפל באט יור די וואן, סאו איט קאוד בי דעט דיס איז א ווערי סטראנג פוינט אוו ברינגינג. איט איז, איי דאנט נאו איף איטס די סטראנגעסט פוינט, באט איטס וואן אוו די סטראנג פוינטס. נאו באט איים טינקינג ווען די גיי אפראוטשד יו וויט די האוזעס, רייט, די פירסט טינג וויט די 2000 יוניטס, איט וואס טעיקינג סאמטינג דעט איז קאמפליטלי אירעלעווענט, ענד קיינד אוו סעיאינג העי, ברעיק איט דאון. איי קען ביי א האוז. איי קען ביי פייוו האוזעס, איי קען ביי א האנדרעט, סאו יו קיינד אוו יוז דיס מעיבי אלסא אין די גמרא טו קיינד אוו סעי וואו דערס דיס עבסטרעקט טינג דעט ס'מאכט נישט קיין שום סענס, ס'האט נישט גארנישט צו טון מיט מיך, מ'רעדט פון סוטה, פון זאכן וואס האט נישט גארנישט מיט מיר, און האלד אן, ניין ס'האט יא, אבער איך כאפ אן א מייז און די מייז טאטשט א עפל, סוטה! ס'האט יא! סאו קיינד אוו ברינגינג, יוזינג אימעדזשינעישאן. צו ברענגען ריעל זאכן וואס זענען עבסטרעקט אינטו ריעליטי. שטארקע הבנה און שטארקע הסברה. רייט, וויטש איט קאוד בי. סאו הי העד די קוועשאן ענד הי העז די ענסער. ס'האט זיך אליינס צוזאמגעשטעלט. איין קוועשאן וואס זייער אסאך מענטשן פרעגן און ווילן וויסן, טיים מענעדזשמענט פון ר' אלי. יו סטיל ראן יור ביזנעס, רייט? די ביזנעס סטיל עקזיסטס. די ביזנעס סטיל עקזיסטס, איי דאנט ראן איט. איי גיוו דעט אפ. יו געיוו אפ די ראנינג פארט. עווריטינג. סאו איטס דזשאסט אן אינקאם נאו. נאו נאו נאו, איי העוו א שותף. נאו נאו, איים סעיאינג ווארקינג ווייז. נאו איי העוו א שותף. וואס ווילסטו צו דו קענסט זיין א שותף? ניין, איך האב נישט געמיינט די וועג, איך האב געמיינט כאילו ער גייט נישט אריין אין אפיס ארבעטן. דעטס וואט איים סעיאינג, דערס סאו מעני פיפל איי דידנט איווען טענק הים, באט בענצי פרידמאן איז א שותף, ענד וויטאוט הים איי וואודנט איי וואודנט בי העיר, ביקאוז הי דזשאסט טעיקס עווריטינג ענד הי קאנטראלס די האול טינג, הי דאז עווריטינג. ביזנעס, יור ביזנעס פארט. איי דאנט וואנט איט לייק דעט, ביקאוז בעצם יו נאו איי וואנט טו בי מאר אינוואלווד ענד איי וואנט טו העוו מאר סעי, באט אגעין אנאדער סעקריפייס. סאו. יששכר'ס ווילן. נאו נאו נאו, היז א פארטנער, נאט יששכר'ס ווילן, הי ווארקס. היז א ריעל פארטנער. יא. יא, ענד יור די תורה פארטנער. עקזעקטלי. סאו. בעק טו היז. היז ווילן, היז ווילן, היז יששכר'ס ווילן, באוט. טיים מענעדזשמענט איז עקשעלי סאמטינג דעט א לאט אוו פיפל קוד. אסאך מענטשן האבן געפרעגט. דאנט לערן פראם מי טיים מענעדזשמענט. אסאך מענטשן ווילן וויסן. איך ווייס דו וועקסט זיך אויף דריי אזייגער יעדע צופרי. איך וויל האלב וויסן. פיר, האלב פיר. סאו, וואס וואס איז דיין טאג? I wake up early so that because like the shiur is at 7:15, so that's when it's quiet. There's no text messages. There's no גארנישט. There's no phone. There's no people bothering. It's just me and the Gemara. So I go from 3:30 to 7:15. I learn and and prepare the the last uh, drawings, charts, jokes, where to put them in, how to do it. That's that. Then I give shiur, daven after shiur because we have two minyanim. And uh, then I learn till 1 o'clock. I have a chavrusa for one hour a day, and the rest of the day I learn by myself. Oh wow, אליינס? גרייטסט זיך And אלעס this is אליינס? All all, day is this by is myself. all the daf or this is different It's the לימודים? daf, but the rishonim and the achronim and the this, see the So different things. You're harving in the daf. Yeah. That's your yeah, thing. Yeah. And אלעמאל ahead of time. Not that much ahead, just one day. Just one day, yeah? Unfortunately, unfortunately, it's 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 a קראנקייט in my head, but I can't I can't get ahead. Is there any Every day I prepare the next day. interesting? Minimum 10 hours. Most of the time, 14 hours. 14 טאקע א good hours? Hello. Yeah. You got, a shiur like this, you gotta you gotta prepare. דו קענסט עס איבערזאגן נאכאמאל, ס'גייט זיך נישט What else change ן. should I do? I don't work. I don't go out. I ער דארף דאך עפעס טון אנצופילן זיין צייט. ער איז bored. ממש bored. Yeah, זיצט אין nothing. דער היים bored. יעדן איינציגסטע טאג אזוי סאך שעות? I mean, Try. Is there any other לימודים that you כאפ אריין? Any שנים other מקרא. שנים מקרא, that's the thing? It's a daf. I'm I'm. It's an It's- everyday it's- thing. It's an addiction. I it's really, a, I really think Wow. It's an אחריות. I have אחריות to כלל ישראל. If there's so many people watching, and if I make a mistake, which I make mistakes all the time, first of all, it's a big בושה. But I don't want to ma- teach them the wrong things. I have to make sure that it's good. I go over. I have a chavrusa that I mentioned that I go over one hour with them to make sure that we're on the same page. That I'm not. And if I have any questions and this and that, I ask him. I trust him. He's a huge תלמיד חכם. So I would, I would recommend, yeah. if I may, איך האב פריער געפרעגט, וואס די גרעסטע struggle, and said humbleness. עס וואלט געווען כדאי אריינצולייגן 10 מינוט מוסר יעדן טאג. It's, uh, איך ווייס נישט, אויב ס'איז, uh, שכוח. I'll take that as a. No, I was just wondering, ס'איז דא Says a עפעס א lot. ספר, עפעס א זאך that you're, uh, There's a lot of ספרים and there's a lot of things that No, I, that- I want to do and I, I know that are important. But, but you don't have like a, a שיעור יעדן טאג אויף א געוויסע... no, I used to learn Chafetz Chaim every day. I used to learn מסילת ישרים. But די יארצייט, by the His way. יארצייט was uh, yesterday. Ja, Yesterday, yeah. So דו זאגסט, אז דו וועקסט דיך אויף, דו לערנסט, גייסט געבן דיין שיעור, דאווענען, און לערנען. לערנסט מיט א חברותא, דעמאלטס אדער אליינס ביז דיין אליינס. חברותא? אליינס ביז 1 אזייגער, it's 12. ביז 12, פון 12 ביז 1 איז חברותא, מנחה. מנחה, נאכדעם. חוזר חלילה. No, then I, I take a nap. I take a nap then. אה, אין ארץ ישראל שלאפט מען נאכמיטאג. No, I do because usually I only get Everybody just follows him. I mean, two and a half hours sleep. So I need another two. Ah, it's like a Two and a half, half hours a- sleep, like a okay. midpoint. Two and a half Ah. and two. So, And then I learn again. It's a total of און נאכדעם, five, דו לערנסט uh, ביז. four and a half hours. It's געוואלדיג. I'm, I'm, Okay. I'm, yeah, good ladar, I, basically. I don't know. I'm, I'm very, I'm impressed from the idea from consistency. But by the way, what you said before, you did a, you do a 15 minutes Rambam. That's how I started. I didn't start 14 hours, 10 hours. I went to the בית מדרש for one hour. קידושין one hour. Then after a few weeks, I said, wait a minute, one hour is not good enough. Let's do one and a half, two. It was very, very slow. And when I was able to do the 3 hours, I said, okay, let's add a little bit. Let's this. And then I used to do a little מוסר and this and that. It didn't, it didn't work. It didn't help. The Gemara is your thing. No, of course it helps. But for me, עס נעמט אוועק די I'm- focus. it takes away. I could only focus on one thing. I could only be good at one thing. I try to do a second business. It failed. I'm good at this, at real estate. That I do that. I do, So I see one thing. You put your head to something, whatever that is, that's my strong point, by the way. and you'll just מיטן קאפ אין וואנט you're gonna go with That's that. right. That's the strong point. I think That, that that, I, yeah. if I see a certain thing that I want, nothing's going to קאפ אין stop. וואנט. Wow. And, and וועגן דעם קומט מען אן. און, און Exactly. יעדער איינער אויף זיין level, יעדער איינער אויף זיין מדריגה. דא זייער סאך מענטשן, וואס איך רעד מיט, especially creative, איך ווייס שוין וואס, אלע מענטשן אין די creative space, מענטשן וואס טראכטן א סאך, זענען אייביג, איך וויל אנקומען צו לערנען א גאנצע טאג. דאס איז יעדנ'ס dream אין די creative space. און רוב מענטשן קענען דאס נישט execute ן. דו ביסט געקומען, דו ביסט געווען like, ניין, I don't care, איך גיי יעצט זיך אויפהייבן, פארן צו ארץ ישראל, צוריקקומען, זאגן מיין ווייב, okay, מען גייט, און Oh, I forgot to tell you what kind of place we live in now in ארץ ישראל. בית שמש. Yeah, but you know what it looks like, the apartments over there? We live in an apartment building. We went from 12,000 square feet to live in an apartment building. Garbage on the floor and the this and the kids and we hear the neighbors. Apartment building. It's a whole, it's געוואלדיג. By the way, your house over here שטייט נאך ליידיג? No, so. You go on vacation so? Slowly, let me get let me Luxury kosher villas. Yeah, we we have. A, I was just there 2 days ago. So when you 2 days ago, I went for 5 minutes. Oh, the Lamborghini still there? Very interesting מעשה. I'll throw this out. My son is learning Baba Basra, and he wrote me a text. He said in Baba Basra it says that a person could say, "You didn't make a chazaka. It's my house. I live there 30 days a year." So he wrote me the text, כאילו, like, oh, you have a house in Chicago, we only use it 30 days a year. We come for Pesach for a week and then in the summer. So it says, very interesting that you're writing me the text because I'm in the house right now. I just opened the door. I came in, I was in the house for an hour. I went to visit my mother-in-law and she, whatever, she needed a visit and I left. So it was just השגחה. He Wow. פונקט wrote me that thing. He hardly ever writes to me, especially in learning. And I was just walking into that house. In Where 30 where in days. Chicago is that house, Tom? Lincolnwood. No, Lincolnwood. because I do go a lot to Chicago. I have family in Chicago. You got schmooze. Yeah, so Yeah. we, We're- איך קען מיטקומען, עס איז א גרויסע הויז. I can arrange. I can arrange family in Chicago too if you want. So yeah, if maybe איך ווייס more on the lawn. There's also אדער this- איך ווייס נאך איין question, וואס א Plus member געפרעגט, so איך דארף, Okay. איך דארף עס פרעגן. א וועלכע member? Ah, א Plus member, Latest Talks Plus, 999. Pays good, he pays good money for this. Huh? Yeah. ער deserved עס, ווערן געפרעגט. So, sign דיך ארויף אויף Latest Talks Plus, join פאר 999 א חודש, קענסט באקומען extra content, bonus content פון supporten, און נאך פרעגן questions פון guests, באקומען replies און comments, און נאך א פאר אנדערע זאכן, וואס דו קענסט זען, but We can't offer a free Gemara, but for now, the question וואס ער פרעגט איז, וואס איז the plans for the future? Oh. 2030, Reb Eli. I don't have a major plan, but I would like to see all of Shas, all of Gemara, be animated. How do you say animated in Yiddish? Animated. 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 ס'איז א אידישע ווארט. Animated. You just stress on the t. Animated. דאס איז German. We have very very basic animation now, and I would love to see it come to like what they do by the guy Full 3D. in a full 3D animation Wow. of people. מיט VR, מיט, מיט. No, Imagine VR. Man can, you can do the like Gemara By the way, in VR. shout out to 3DH, by the way, קענסט Ah. קענסט אים ניצן. ער האט ער געווען דער ערשטער עכטע אידישע 3D חסידישע- animator, חסידישע, חסידישע yeah. animator. און ער מאכט crazy זאכן אויף Cinema 4D, איך ווייס נישט, דו קענסט דיך אויס, but Beautiful. עס איז Cinema אלע 4D is the I is like to have a, animation. a whole crew of people that that's what they do all day. Reb Eli, Yeah. we'll, we'll talk after. Yeah, so Okay. so צוריק צו צו זיין Yeah. question, וואס ער געפרעגט, נאך די cycle, וואס וואס געשעט מיט Reb Eli? Continue ווייטער. דו גייסט ווייטער צוריק און איינמאל נאך א זיכער. cycle? ס'איז נישט נאר דאס, ער הייבט אן פון It פריש. keeps on, it's, exactly. First of all, I'm going to look at my own shiurim. I won't have to prepare as much. I'll just, but no, but it every day is a whole. Not, it, we keep on evolving. If you look at a shiur in Brachas and today, you're not going to believe it. The technology. I used to hold up a piece of paper and I used to go, here, look, look at this, and here over here, the sheretz went this way, that way. Today, it's all on a screen. It's all digital, and things keep on evolving. So, the cameras are better. This is so. I look back and I'm embarrassed of that stuff. So we need to redo it. And by the time we get there, Yevamos, we spent. I hired the artist Yoshi just for Yevamos. And now I'm looking, I was like, wow, it was great. It was different than everybody else. We had characters, and I had four guys from the shiur that are bald, and I called them the Baldman Brothers. And the whole Yevamos, they were about these guys. And in the shiur, and this guy died, and that guy died. It was משוגע. We could do it much better. We could do it with 3D, and they could be animated, they could be walking, and they could blow up from a truck. Every day, a different guy will die in a different way. It'll be a געשמאק. So דו זאגסט אז the focus is on plain just די וואס אין Better. די שיעור, Gotta get just a better. solid Bring it to piece life. of animation and technology combined מיט Gemara. I think so. That's one of the things. און האסט anything א גרעסערע בית מדרש, א פאר אנדערע locations, any אנדערע programs? It's very possible. My wife, because we're still. On that one year trip that we took 10 years ago, we never made Aliyah. We're still tourists. So it's very possible we're going to come back to America. You know, maybe the next cycle we'll do. It's an online shiur, so it doesn't really matter. We have a, a live beis medrash, and I love the guys there, and they give me a lot of um, energy, and you know, I work off of them. Uh, Nachman Seltzer sits right next to me. You know, the famous author. He wrote 24 books. Yeah. So the different different people in the shiur that, but I can move to America one day, and and have a little chabura over there and give the shiur there. It's the Back same. to Chicago or no? Brooklyn, Probably not. Brooklyn. Probably not. Okay, so אונז קען מען נאך דינגען זיין הויז. By the way, okay. Jackson, you can always use Chaim. Chaim Yeah. Black. Oh, Yeah, his yeah, house in yeah. We're gonna go Jackson. to Jackson. Yeah. But We're if you gonna call co- back but to if the you other come one to else to Monsey, if you come to Monsey, you know, hit me up. We'll, Maybe uh, Monsey. So, yeah. He'll give me even a bigger discount to the Maggid Yeah, shiur. twice $8. תכלית, די focus פון די podcast זאך. איז איין זאך. די reason וואס איך האב אים ארויפגעברענגט, אפילו ער רעדט ענגליש, איז געווען, ווייל... איך האב נישט קיין בארד, איך בין א ליטוואק. יא, ניין, דאס האט דער עולם נישט געכאפט ביז דאס יעצט ס'איז געזאגט. שוין נאך ספירה, it's ready, it's יא, ready. מענטשן מיינען ס'איז ספירה, זיי כאפן נישט אז. So די focus פארוואס איך האב דיך ארויפגעברענגט און די אמת'ע focus וואס איך וויל דא טון איז אז מענטשן זאלן איינזען אז תורה איז געשמאק, ס'איז א גוטע זאך און דו ביסט א role model אין נעמען די זאך און עס מאכן פאר reality. ביסט די ערשטע מענטש וואס אזוי ווי איך האב פריער געזאגט אין די podcast וועגן reality וואס טוט זיך היינט אויף די וועלט און ס'פילט relevant און לערנען. It's an interesting thing, I forgot his name, a guy that watched my shiur, he took inspiration because I said hey you don't have to work that many hours, spend more time learning Torah, so he dropped part of his routine at work and he started giving shiur, now he's the biggest Yiddish maggid shiur on the Amud Yomi platform. ווער? I forgot his name, look it up, whoever the Yiddish guy is, he got it Wow. from, you, Interesting. that anybody could do it, anybody could work less, learn more. So אפילו ס'איז די ערשטע ענגלישע podcast. Wow, I'm sorry. Um, but in, inside Yiddish, in it's officially Yiddish. So let's try, let's try some Yiddish here. יא, לאמיר רעדן. וואס וואס קענסטו זאגן אין אידיש? Yeah. וואס וואס מאכסטו? יא. דיס Tell me to גערעדט say אין something. אידיש? Say, say something in English and I'll say, try to say it in Yiddish. I am the most amazing guy in the world. ניין, דאס איז level 1. I mean it, yeah, try to say Ah, that. okay. No, then you're gonna take it and cut it. Just say, הייסט עס ניצן can מאכן- you say I am the contact. most amazing guy in the world? מיט no. דער מער ספעציעלע מענטש אין דער וועלט. No, I was talking about myself. Oh. You're supposed to- דו ביסט the most amazing מענטש אין דער וועלט. There you go. יא, דאס איז עכטע אידיש, by the way. יא, English. So I, I took out five very strong points. I want to know one thing. Are you going to do Daf Yomi? Um, probably not. I might. However, Why are you scared so much from the Olam? I'm, I'm not scared. What? N- no- oh, what's I- right? What's nothing right? to do. Nothing to do with the Olam. Yeah. Nothing to do with the Olam. Just what? עס איז א זאך וואס ביי אונז האט מען עס נישט אנגענומען, for whatever reason it is. So go back, do another Masechta. Oh, so there's, there's, so that's פון But a Yomi. daf a day. You talking about Yomi. Yeah. Okay. Not Chas v'Shalom, Agudas Yisrael. Right. Yeah. So you're talking Nah, about nah. Yomi. Daf a day, call it whatever you want. Um, um, so the five very big, um, um, points that I, that I take away is number one, סיי זיין טאטע און זיין שווער האבן אייביג געוויזן גרויס חשיבות התורה, which האט somehow reflected סיי אויף אים און אויף זיין ווייב, אז זיי זענען קען, זיי האבן געקענט אנקומען ווי זיי זענען אנגעקומען. און אויב האט עס דיין טאטע נישט געוויזן פאר דיך, at least זיי דו דער וואס ווייזט עס פאר דיין זון. Because ווען די קינדער זעען, דער טאטע איז מחשיב תורה און דער טאטע זיצט און לערנט, קומט ארויס א, א מגיד שיעור פון כלל ישראל. דאס איז די ערשטע שטארקע זאך. צווייטע שטארקע זאך איז, ווען דו האסט באקומען די התעוררות, הייב אן יענע טאג. וואס טוט מען יעצט? נישט, okay, יעצט דארף איך מיך אראפזעצן, יעצט דארף איך זוכן א חברותא, יעצט דארף איך, ניין, ניין, ניין. Walk ar-, walk ארויס פון די, פון די דאס, און וואס טו איך יעצט? וואס גיי איך יעצט אויפן וועג אהיים טון? איך גיי אויסהערן א שיעור. דאס וואס איך גיי טון אויפן וועג אהיים. דאס איז, איך הייב עס אן יעצט. די, די next זאך איז געווען, די, די idea פון, פון לערנען אונטערוועגנס, especially on the plane. איך קען זאגן פאר מענטשן, it's, it's an amazing experience. איך בין געפארן, עס נעמט צייט, ארץ ישראל'דיגע flights זענען לאנג. ס'איז לאנג, און דו באקומסט די זעלבע סאפער און פרישטאג נישט קיין חילוק וויפיל אזייגער אין די טאג ס'איז. אנפאנג פלייט סאפער, סוף פלייט ברעקפעסט. דעטס איט. און און נאטינג אין ביטווין. און ס'איז לאנג און לאנג און מ'דרייט זיך אהער און מ'דרייט זיך אהין. מ'נעמט מיט א גמרא אדער פאר די וואס קענען מיטהאלטן אויסהערן יענעם שיעור אויפן וועג, איטס א איטס א קאמפליט דיפרענט עקספיריענס. נאמבער פאר וואס כ'האב וואס כ'האב זייער שטארק ארויסגענומען איז, וואס איז דיין פאוער? וואס איז דיין כח? וואס איז דיין חשיבות? וואס איז דיין זאך? נישט דער וואס זיצט לעבן מיר, ער קען זייער גוט, ער האט א גוטע זיכרון, ער קען זיצן פופצן שעה, איך קען נישט זיצן אזוי לאנג, כ'האב ADD, ADHD, מיט אלע מיני אותיות, וואס קענסטו און דאס זאלסטו טון, הער אויף צו נעמען חשבונות פון אנדערע מענטשן, און פיינעלי איז איטס נאט אבאוט די דף איטס אבאוט די יומי תמיד, עוורי סינגל דעי זעלבע זאך, און און ס'זאל ווערן פארט אוו יור לייף, נישט א טעקס וואס דו באצאלסט אין די זייט, כדי צו קענען גיין ארבעטן דארף איך קודם גיין אין שול ווייל איך בין א איד, סאו קודם גיי איך אין שול און נאכדעם הייב איך אן מיין טאג, ניין, דאס איז דיין טאג, דאס איז דיין לייף, תורה, מעשים טובים, דאס איז דיין לעבן, און ארבעטן, און וואטעווער, און גיין אויף וועקעישן, און וואטעווער איט איז, איטס אלל פארט אוו יור לייף. ביוטיפול. דער ממש, פראם אלל די עפיסאדס און די פאדקעסט און די אינטערוויוס דעט איי העד, דעט וואס די נאמבער וואן. דעטס די עיט מינוט דף. ביוטיפול. דעטס די עיט מינוט דף. וואטס יור מעסעדזש פאר כלל ישראל? יעדע פאדקעסט ענדיגט מען מיט די געסט אריינקוקן אין יענע קעמרע און רעדן פאר זעכציג סעקאנדס א מעסעדזש פאר כלל ישראל. Wow. און I wish I would have prepared. You never have this chance to talk to כלל ישראל, right now this is. יוזשעלי יוזשעלי זאג איך נישט וואס די געסט דארף זאגן אין די סיקסטי סעקאנדס, באט פון פיפטי עיט סעקאנדס ביז סיקסטי סעקאנדס זאלסטו זאגן די לינק ווי מ'קען זיך ארויפסיינען. סאו. רבותי, איי העוו די פערפעקט וועי פאר יו טו ביקאם א בעטער פערסאן. עוועריבאדי וואנטס טו ביקאם א בעטער פערסאן, א בעטער האזבענד, א בעטער ביזנעס פערסאן, א בעטער פאדער, א בעטער איד. דזשוין אווער דף. טווענטי טאוזענט פיפל אינדזשוי איט עווערי סינגל דעי, ענד דעיוו סין ריעל טשעינדזשעס אין דעיר לייווס. דערס סאו מעני עקסקיוזעס, איי דאנט העוו ענאף טיים, די דף איז טו קוויק, איטס טו שטחיות, איטס טו דיס, איטס טו דעט, מיי ראש ישיבה סעד דיס, ענד איי דאנט טינק דעט. ענאף וויט די עקסקיוזעס, איטס אלל די יצר הרע, אלל דאוז עקסקיוזעס איז די יצר הרע. דיס גאי איז ליטוואק, הי נאוס האו טו טיטש א חסיד, איט דאזענט מעטער, דערס טרעמענדעס אחדות אין אווער שיעור, ענד יור גאנא לאוו איט, יור גאנא בענעפיט פראם איט, יור גאנא העוו א געשמאק אין לייף און א געשמאק אין תורה, טריי איט אוט, דזשוין דף יומי דאט קאם. דזשוין דף יומי דאט קאם, טענק יו סאו מאטש ר' אלי פאר קאמינג אן, איי וואנט אפאלעדזשייז אגעין פאר די וויוערס דעט איטס אין ענגליש נאט אין אידיש, איי אפאלעדזשייז פאר די וויכטיגע זאך, איף איי וואלד האוו נאון איי וואלד האוו בראשד אפ מיי אידיש א ליטל ביט. פאר די וויכטיגע זאך צו ברענגען תורה פאר כלל ישראל, כ'מיין ס'איז ווערט געווען, איך מיין יעדער איינער גייט עס פארשטיין, און איטס א וואן אוו א קיינד טינג, יור וואן אוו א קיינד גיי, סאו טענק יו סאו מאטש אגעין פאר קאמינג אן, און איי אפרישיעט יור טיים. אויב איך מעג צולייגן דזשאסט איין זאך, טענק יו. דזשאסט סימפלי טענק יו. טענקס פאר די זכות, טענק יו. מיין נאמען איז יאסי קליין, איך וויל דיך זאגן פון א געלעגנהייט וואס קען טוישן דיין לעבן. דו וועסט קומען דזשוינען ר' אלי סטעפענסקי'ס דף יומי שיעור, ס'האט געטוישט מיין לעבן, ס'האט מיך געטוישט אינגאנצן, דו וועסט קומען הערן זיינע שיעורים, וועסט אזוי הנאה האבן, וועסט נישט חרטה האבן, די טשארטס וואס ער מאכט, די אימעילס, די משפחה, אלע מיני מענטשן אויף איין משפחה צוזאמען לערנען תורה, דו וועסט נישט חרטה האבן, קענסט באקומען א פרי גמרא דעליווערט צו דיין טיר, מען הייבט יעצט אן א נייע מסכתא, דו גייסט צו די לינק, וועסטו זען א אפשען פון אפאר גמרות וואס דו קענסט טשוזן דעליווערט צו דיין טיר, פאר פרי, קום דזשוינען די שיעור און דו וועסט נישט חרטה האבן.